Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'umugusi. Okorako batomwa emirongo ibiri na isano na ibiri ekimungu kya emirongo ene na kabiri biamono yo minto asoko ngalibaga asema mbiabono iga naende gukwana lirikeri gali chenu lya Nyasaye biamono naenda abatangazaji baito ali ase studio aba minto Diana pamoja na Innocent asoko ngalibageliga igongo sa masamaliko okorako batomwa emirongo ibiri na isano na ibiri 42 Matendo ya Mitume 27:42 shauri la askari lilikuwa kuwaoa wafungwa mtu asiogelee na kukimbia, bali akitaka kumponya Paulo akawasuia wasifanye kama walivyokusudia. Akawaamuru wale wawezao kuogelea wajitupe kwanza baharini wafike nchi kafu, nao waliozalia hawa juu ya mbao na hawa juu ya vitu vingine vya merikebu. Na hivyo watu wote wakapata kuifikiria nchi kafu. Abantu bonsi banyalegoika asenselia yenyomo bona ligerelia iga Paulo nigara asegesibo obekirwe chera obekiru chingatale gara zikipengu bona nkorusi gwala asensi ya Melita koiru asensi ya Italia bona Paulo ekero bara asenchera emeri bari netego ya bwateme chande menene malikago ntebi ngobo tukokoro bachagete bakagende ngakentambe amatuka mange batana kolikende na inde litatule lya tubete igoro tibale komanyandire mugaso na inde ndiere botuko ekera baroche borabu bonde bonsi nigo bale gotara somo sunte malikago nte bagaeta kando yengegu lakini Paulo nabaonyete akabatebi ngamo baseko ya nesabari yegakera telingia bona baru abaskari bali babwatete bakataka koita abasimu bonsi gaiga 42 yakwana abasimu bonsi go yatakere baito bakwe akiwemo Paulo ndani yake, lakini mmoja akasuia kwa sababu alisikia Paulo kwamba ni mtu wa Mungu, akasuia akasema hapana msiwowe, lakini yule anaweza kuogelea aogelee, kama atakufa maji atakufa mbele. Ndio maana yake akasema wale wanaweza kuogelea muogelee, maana hawajui kama wanaweza kufika nchi kafu saa ngapi na watafika lini. So wakaogelea wengine na wengine wakashikilia mbao ya merikebu, maana ebo emeli libabwate nigo bayatete bakayebuna ekabachi bao choka bono yikaranste bao igoro na ikaranste oyo nyarte wako pali na agete oyo ndo ikaranste motungi igoro na ikaranste motungi igoro. Paulo agakonyeka korwa asema emegoko yabasibwa ninga nante ko tebiga asemelirie bogolete mechando yao emelie inere wateka onyale gotarire pao yemeliria enyale gogoike your destiny ama gogoike ngambo nyingine, ngambo ile ambao unataka kufika. Vitu vingi vimesuia nyumba ile unataka kuchenga, waganga wale ambao waliweka madawa usiweze kuchenga, dawa zao hizo zitakufikisha ngambo. Meli ile waliokubeba ndani ili kwamba usipate kazi, leo meli hiyo nakutabiria itakufikisha ngambo, itakufikisha kwenye kazi yako. Meli ile waliokuingiza ili kwamba usifanye biashara, meli hiyo itakufikisha kwenye biashara yako. Ile meli waliokuweka ili kwamba usichenge nyumba, meli ile itakufikisha kwa nyumba yako. Mpendwa, katika asubuhi ya leo Mungu akusaidie na akubariki, kwa sababu meli waliojenga kwa ajili ya kukupeleka nchi nyingine ili kwamba uende kuhukumiwa kifo, meli hiyo itapiwa na dhoruba, itavunjika katika jina la Yesu Kristo. Kisha baadaye utashikilia mbao yake ikufikishe kwenye hatima ya maisha yako. Kisha baadaye utashikilia mitungi iliyo ndani ya meli hiyo ili uweze kufika kwenye hatima ya mali yako. Maana kuna meli uliyoingizwa ili kwamba leo uhusike kwenye ajali upoteshe maisha yako, lakini meli hiyo kwa jina la Yesu inavunjika. Emeli ya seletara Yesu yeko uneka sema mbia bono iga emeli ya otate gosoa elinde bogima bwote baboronge familia yawe sambaratike familia yote baboronge. Iyo meli itavunjika leo na utafika kwenye hatima yako. Aba minto ba Nyasaye
ason sikwa bekirwe enyongo kwa bege tunabarogi enyongo kwa bege tunabanyamusira enyongo kwa bege tunabaganga enyonge yo aseretara Yesu asemambia bono igam itavunjika yote egesabe bekera atigare na kikera kuimo kikego tamboke onyarego ikera sobente goikam bagotangire tubwatigasi bagotangire toliko nyuomo gose toliko nyuomwa bagotangire toliko menyabuya bagotangire toliko agacha nonyane gas toliko nyora biashara byao mbitele liboronge leo katika asubuhi ya leo nimesimama hapa nikwambie meli hiyo amegatone kyo amoborogi obo itavunjika mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuombee, jiandae. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu umetuambia meli Paulo alikaa ndani. Bwana, ulileta dhoruba kali ikaisambaratisha na ikaivunja. Na leo nataka kuomba kwa ajili ya msikilizaji huyu na mtazamaji ya kwamba meli aliyowekwa ndani, nyungu aliyowekwa ndani, mahali majina yake yalitamkwa ili kwamba asiendelee, katika asubuhi ya leo ninaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, kazi ipatikane, biashara ipatikane, watu wapone kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu ninaomba na hata kushukuru. Jero morane Japhet Yageta ekanisa ni Happy Church Ministries International Suneka na kwaliganirie ngakeresimi 0726869188. Nyasaye bie meganda agosesenie shalom na ukae na amani ya Bwana. Meli na ivunjike kwa jina la Yesu. Onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucho munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'omuguse. Magega ya television ya Ensoko gwikasero yawo kwanyoliribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakeresimi gwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Libwe Ensoko TV esema mbia bono gaiganigeta senige Ensoko TV borobeli n'Ensoko bakire nande twachakire wikiri tukoliko rungatichirimo Jumatatu gogwancha litukoli bwate emerobeli emenge litukoli alero na lyabana go saboroki obaito bakwira na uchiase chiskuru aboroki na barubwe sema mbia bono libagendete kwyaliganya omugusyo itasole nimanyetenga nore kururi tukoli igoro guchakire ikendi mina yarenge nalikwali kuligie bikuru tunga iberete chisogi si bitabu
nande ne binte binge egatia biru bikoba bigoikiranirwo nande semambia bono imaetera liona wake sabu ng'ani ngatebiri ng'akane 50 nomo asemia ye school fees ye tamwe 60% onye kubwata gadeni ge tamwe lina kara kuna ligagwa kono kuli ndese mambia bono mwanchumurigeli asobwa mo ningogo tebinga boka elitonyara ko batoko yaliga nakoranga twikiranira biru byonsi biganeirie annemono gochia saba na baitobu na bakwigora chiskuru na inu abana bali moko genda se skuru osomwana ulio kwande se skuru asemambia bono ngogo tebinge kiragwa ikiralia noro chaba ibuli bawo na bagugwe chandera nayo bwati kelikebwenerete asemambia bono mwanchumurigeli togo segetana na annemono tonyara ko batogo kwana sekigusiga igatokole gento ikuru kwenkwana yokobora ninga yoberete na namono nchenkuru ku Innocent Onyango ebena liritanga ni kweberi go kwigwelio gieli ekieni ekegwakero lira se television ya ngo gotebinga toso asubwamo chitaliki na gotebine 25 na ibere seba gotebaga no mutenyoka no mwaka bw'ichiru 25 na eme kwate ntanga ni twayebekire kando yo mwaka oyo wono ni gotolia se kwota ya kabere kilito goteba ngonyege kabatiga kebe se mambia bono na nabogo bako kwa na intugo chaga igase studio number itogere 078866 6666 I mean 63 namba itogere 0788666663 inere namba ito isano nemo nigo chiri isano kero kuyungo chirangelie nyenche yo ego to chakere noti isano na ibere isano isato isano nemo isano nemo na isato umwancho muligeli omwali ogukoreri 3 omwali esenambe yo nabo igo nabo kogenda so mtandao Facebook tubwate bune Soko TV nabo igo ogenda sensemelia YouTube tubwate semambia bono nchinguru ku Innocent Onyango no ninchira borase kumbwatia so mtandao semambia bono elito basobwa motonyara ko batoko genda bosio na koranga tonyara ko ba tokwagacha egesa kugeito buna nago tebye Monday itukuli yogateba ngabono lende kirigento kilikiwa bigete seli itukuli ya rero gukebekera kando origerelinga ningi kilia gekobage gokorekana ntagete turarigerelia sobwango bali basoira somoro belie semambie buna na kwaliganiriga tatendara arigerelia sensemeli ya Facebook semambie bono gotebinga ningulio soire ekerango gosoma na erende ulio taraso achaka kobago kwaliga na gosoa somoro beli indo chega igakirandi Dennis omusuli bwegesusu agoteba Soko de Mukira Dennis wana botokolete tebo Charles Luanga gotebo mwalimu Charles Luanga from Nyamira County Kenyere basement with my wife Jacqueline kwamboka awateba niko ndani ya show up Monday morning Estelle Onderi na Caroline Soko ne ya mokuru chinse mujiricha Nyakiburuni agoteba watching live kuru chinse meche Nyakiburuni kuruma milone mtarajiwa bwakire buya Soko TV mbuya mono oyoneli etaliri yabegete na babwato kwegena ngango ikyali million nyasako lebo ige missed call Fred Moga goteba bwakire buya kuru St Peters Nyakenyo Misia Secondary School nigale na omurugyo yo kurunga Ruth Mura asemambia bono egati abalingendete ko bangoligerera linkora bago so asomurobeli ngo gotebinga so asomurobeli elitobeto gukwana asobwango mwancho murigereri una nago tebiri gongo nago chibwati gaiga ndole ngambara bibali basoire na ndengo tebinga tonyara ko batoko genda asobwamo na koranga ngambara bibali bagendete ko so asomurobeli nindo che chigotira chigotirimboka elio tukona koligereri gaiga tobeto koranga asemambia bono ngayoberete buna nago tebi umwancho murigereri igo kubwate link yere gabu oyeire sensemelia ye page yago na ena boko yebeko rese nyenchende igo gwakiniriribaga lyo mugusio mintonde nere komanyanga ninki kegendrete aso mtandao igati yabali nago tebiria semambia bono ndoche nechi nyinge chire kuri no mtandao nenta to stabilize nchake ko baligereria nabo ndoche gwikira boniga interaction chekirega iga nabo ndoche abantu gwetani 12 babekire comment cyabongo kibwati nde manyambara byaba ngaibaberete semambia bono ilitobe toko genda sobwango nabo igese namba ito studio una nago tebia igere 0788666663 na ndeni ndo chege Fred Moga ulikire message yo chirega igase SMS bantaba ya sana bali bago chabakorenye nchikamine yo agoteba good morning Diana na Innocent oyongera Dennis eke omusurugwe suku ruchise moche na kuru City Salams Club na agoteba no agendete kuligeli umurubeli ya mono asenseme yo gikirana ase semeo ya bono mambia ase tugendete na kubwatia na koranga ngakire na agoteba inga bona litugona gosega sega tora abana ngwira na bali jiskuru tora kilibabuate kilibatabwati na ino aborokia bali montenete jiskuru abantu baito kwabere na barwa sama tukebenga na lyaro muibuli omogeni tarakana yonsi na charu kurende ni maetenga na are bintombi beterete capitation nebwa tomo chando etamwene yakabere ko iguru mwana
igongo mwaka ominyokire sana onye kwarenge bagoteba nga kwarenge litukulie igorogo kwa bwate emetinyene na matuko arenge ose ne 25 na limo bono asoire mitinyene ne 25 na ibere semambia bono igotona goteba ningu munege saku igotoko genda asobwamo na koranga twanyare kwa bato kwagachana na koranga twagendereire asenchira eliebwenerete elitonyara kwa bato korra togo chibosi mwanchu murigiri igo nagotebiri onyara kwa bako gukwana na intwe otulikero ujumbe yago gochaga igase studio ototebinga yoberete na mankaro ragendete sebinyoro ototenga kie wiki yawe ya chakire rero nalikuwa lego teiba limu alego teba ni chinsabu na bono mambi neigwa mungwano nde atebeti uyo nde igoronga baumirane mapema 11:30 lakini otukaga ale galime omotega akina gusumbuire nae bone mambiye yongo tebinga boka elinde tunyara koba okoranga bali gwatebeti nga bono rende rero ngumira na tole ngaibale elimu nyara koba moko genda sobwamo na koranga yabwenere asomone Nigeria kirbo agoteba na ikire asomurobeli agoteba happy new week in Monday back to school preparation kurwa ngumbu manu mabahirin kingdom goika ase chinse muchiri agoteba cha pipeline Nairobi ase omusacho yogurunga Ben ale na abana baye bakurukunga Mazdiga na Macdotak abaiboli baye bakurukunga Ngeli na Mariana na abana ba Mintobon CP babendeli tukoligi agoteba safe travels to my children from Nairobi to Kisii and then back to school igaba nabaye bali ngumuchiyo Nairobi bono balenchira kogenda gochia gusi nindo chegega Jonathan Matuku agoteba oh yes umukerera Jonathan from timaitiko umukolera Jonathan kurwa chisemo cha Nyamenengo Kiumbu based ndani hadi mwisho kabisa mjamono sana uyagonga Jonathan Matuku ku ruchinsemeje Enoch Makoli na Korolire ku ruchinsemeje cha Musaraba Town agataba well represented negatia bali basoira sumuru beliese mambia bono na bogonte bya soberete elitonyara ko batoko genda asubwamo nande elitonyara ko batogo kwana ningendete kuna kubwati na koranga norulio soira sumuru beliese mambia bono na koranga barayibali bagendete ko babako bana intubuna nagotebya na beoli boli chinga kechi cyabona mambi innocent nande nga kingo banyore senyo bayane onye insachinde tudatonyora sense melia signet go sepang bali ase omucho Nairobi signet ne chi county chioncho kananete omucho yo Nairobi abali gusi otonyora sense melia go se platform ili ya pang lakini nande boigo ekerota getego stream na arobu yakorwa senga yago bali mu bwate wifi go se internet na boko nyara koba go koligendo yokuruku ngogenda so mtandao na gutobwa tiorobune Ensoko TV elitonyara koba tokum kwana naye asenchira elie erenkiya asemambia bono ndoche chiabeire chitaika kyanda chetire maiga ichinsa 12 go nuro chenchigenda tekumnyoka bono igana litwale go tebanga chiabeire 12 kule ndoroche chiaminyokire nebyo gotochetre chitaika kyanda akirango koboli nganga yole asemambia bono elitonyara koba tokoranga twachire asobwamo senchira elie bwenete na namono buna nago tebiri igotogo kwana naye asense melia yo mtandao ochaga iga ase studio buna nago tebia eliotwe aligane na koranga litukeli liabweneire asomo nene na into twabweneire asomo nene gekogera nabotugo na gwechanda kulende byonsi pito gotebanga Nyasaye ubitenenerete ntunda tunakona kwebulia mange natogania mange chinga kichinde Nyasaye bwe otenete kiregento naboigo nabokunyara kabago konyora libagani doche linet no ara sumurbeli na boigo Ensoko bwakire kuruga iga pipeline yo yagurunga Jessica Mura no ara goteba asumurbeli semambia bono byamono sebali mwasoire na nemonongo tebinga genda gutuma ujumbe yago gaiga ili tunyara ko batoko yeligerelia na koranga twanyara ko batoko gutambwa senchira ya bene na kogenda asubwamo asemambia bono buna nagoteya abana baitu bakwirana asichisukuru abarunde bali moko ayo abana na ino mogende mokogendi chigali borongo gendi gali buya onya naye kwa iru umwana obugoliti w'chisukuru manye umwana uyu bugoliti no yogo yakara mambiende ekaracha kuganira gukorwa service kuchia sense go sasole na bacha ko bomontere bamambiende kera kwalitayire akogendi naye senchire ndonge timo basago chaka ko batugutera chibagi mambi yabono ngamaete ikominchire isada ntomanyete chibe sentiment tabayibuli chinga kichindira bora nyore bire bine bintu bire binge mbabe mente tiko michiri chia kawaida bakoro nande igolende na gitogo tebinga abana abu na abao
aye bono babange burunge nande batebi nga yaya nande abana barabwekera basoire sichigalime tie gochaka gosumbua abantereba baroro bago batenga bono tubugerio gotera gete mubwate chinga gichinu mutete gotegera wone gari mwamanya kunyunchura yamanya koba yabe egintu kirie kungi night club kwanyora abang'ina no barabuo bagendete gosumbukia emebere kobaita motumbata getiriogi basaye no muramo goteba ng'onye muri kobugie ngo ikitore kibatirero bagorigeria chinganya bari kogenda raisi igo kera bari stage bateneine bakoborinchire chiechi igo aborokia na inu na aborokiwa anene mona bana bari bakwende school so mwana onde wenso kwende school nyoranga ebinte binde byonsi pira bonda kwane buna innocent yote ngakero guchaka kumachua kurigereria kwabuga ko batenge ebinte ingo etabire babuga ngaya mwaka turamanye mbone guchaka tirachaka bono iga yachagete kare bakanyora babu musinto buwagari uri kuruko nyango na inchi na enyorire sema bia bono twarakwanire nindo chega iganaro kumbolinga Diana nga yaberete Diana gagenda gusina bwatebirero kini koiranare jeria Diana ngochare na chiete kuibaka matoke na cha yaleta tigo idere evidence yo kumuira gusinta gete turaenda serigana ritulira bwesema mbia bono chitire 12 ekero gutwakire simi gochaga igoto tebinga kiere kurinde togoteba nga amaliga yo muntu kurera nigare nkwana enene ekero munu utali gukwana maliga yo muntu kurera nigao ale nkwana enene ekero munu utali gukwana igokoro muntu kurera sema mbia bono togoteba nga maliga narare nkwana ya yenene ekera omunu otsinyire gukwana totebia nge interpretation ye yuenga kyoko yenyora sema mbia bono namba ito studio gere 0788666663 namba yuna yire ngora nande ngochere ya popu gabo kwa yenyora igo namba ito nere yo ogonyara kabago totebinga amaliga yo muntu kurira nigo ale nkwana ekera omunu otigire gukwana ngakia yoroche muntu naroro konyora uchi kumubuli kende gionsi kwanyora akorera buno mwana wano muntu akubuli ngakibona umwana oya igwete ngakibona akona kolera iga nimanye tumu chando sole totebia ngo lingana lito nalielio lirabu asema mbia bono akero gutwakire simi gochaga iga nago totebinga ngakia yoroche lingana lirirabu ligokwana ase enseme yu nago tebirio mtandao na nemonese nambe yesimi asogotwakira bono igoto interpretation yelingana elio ototebinga ninki lianemono likoba ligokwanira kera nago tebiringa gokora umuntu ukorera umanyenga ine nkwane ndene yarasokirie kera bono umuntu utigire gososinyira gukwana maliga yo muntu ukorera nigo ali nkwane nene kero umuntu utali gukwana igo nabugo twakira esimigo chaga igase studio namba itegere 0788666663 inere namba otwakira chinga gichinde ngora aligerinde no enase emangana ose na mangana yebiriro konyora chibicha chikubugurigwa chikorokie somba mood abantu yani bakorera umuntu akorolekana asumbugete inere nkwana chinga kichi akonyara ko bagagukwana na intutu agatebirie semambia bono ototebi interpretation yenga kyoko nyara ko ba okoyenyora kera tukale gotebanga amaliga yo muntu korera nigo ale nkwana nene ekero omunu otali gukwana igora bogo totebia semambia bono eli tunyara ko batugukwana naye nande buna nagotebia namba itu ye studio igere 0788666663 eliyotokwana totebia soberete bali county ya Nyamira bali county ya Kisii Nairobi ga igatwakire simigo chaga igase studio ninganye tena mbaye chisimchino eliyombwa tena koranga ngaki ere semambia bono kulende ngona gotebango na kuligerinde bali na baro basoira somurobeli nyarako bango batambua sobwango na komanyanga nga ibaberete semambia yeiga nindoche kwa kwani Charles kirandeni sina kora Christopher Tandi by the way kwenye tinda some yago gogotebago Innocent good morning Innocent na Diana igongendete kubaligera likuruchise mu cyaburangi Kenyambi igore with your wife Lydia Kirubaba na Sheila Matiang Muranga Mikae mama mungina nabo igagotebanga uyagurunga tata Muranga pamoja hadi ndani pamoja
ndani hadi tamati, and have a good day at work. Na etu arali tukuligia Kevason Yonsonga oteben soko bwakire kurwala net na kuru watching live. Let's pray for our kids as they go back to school. Biamono asaba nara togenda tukobekira abana baitu baira nese school bia mugaka kira gitagateba best one yet bwakire watching from Matongo Bukeira sema biabono no kumochere na korolire ntwa kwanete na ese weekend agateba good morning ensoko nyasao nganchere nande na rali tukolinde kurwa isebania boda koganelia banafunzi wote back to school ingia na komenta mono all drivers tigababe amaiso kigima asema biabono nare igatia bali babere bagotoma chi message kirikire senkoligia nabo igobuna na tebe sema biabono lingana litolira bundiringa amaliga yo muntu okolera nigare nkwane enene kera omunu otali gukwana igo mwanchu muligiri nabo twakire simigo chagaiga ototebinga kyayoro cha maligare nkwane enene kwana kora omuntu okolera and perhaps ekero okolera. What does it come? Abandi bateba n'inchire ya moyo koroki by emotions inchire ya moyo koroki nganki kilinge ndete gwetera igo nabo gwakesi migo chagaiga ontebia soberete na koranga ninki kilia asimambia bono bali bateba ngambia mono pastor se marandi kwabago kurukolende nengana nero nabekire gabwo ere lingana likurukulirabo nigo ngateba ngamaliga yo muntu kolera nenkwane nene ekera omunu tali gukwana inalio lingana litolira bwa semambia bono nabo gototebia ngona kuligirinde manye go senesi mie itone gatomo chando mosinini litobeto gukwana naye go chagaiga ototebia nga ningikelia okoroche igoro yelinganelio na nabokulikana na sense moyo mtandao ototebia interpretation yelinganelio elitonyara ko batokoranga twabere tugukwana naye asenchira yo wikira nona nagotebiri chitiri 15 na ibere maiga ichinsa 12 bali bagendete go interact na into sense moyo mtandao kona go chisomande kona go chirigerelinde Diana nindo cheriro liribuliro libuna mugona koboli Diana noale lakini igachiete gusinkoira nale achiete kora rora musanio na rusirete kagenda gachikolera ni amateyo kulende koira nale Nairobi gaiga elio anyara ko bagakwira na somurobere agatebiringa igukugamba nanche gochagaiga ase studio elitonyara ko batokoranga ngakire semambia bono elio tonyara ko batokogenda busio buna nagotebia tororenga abana baitu bairane school school chonsi pichire se chinsemo chiagusia sabana baitu bagosoma tumayetenga bono iga chiri chiali gosieke school ekera bali bali gosieka basiekere binagwa geita kwanyora banalirie binagu bali moko genda bono mambigenda murusi gotatige timu ye kogende school amatuka ya bono tebwe kaini elia ito elia kale yali kobeka bikoro tura byali gocha byara kobete ya bono kobekere bikoro to dadera batetie sabali abana babono iga gwikira gocha kobeke bikoro to bakaje school chiri chiankagali. I don't think there is school nera abana batali kobeke bikoro to kwende school tuachagete kobeka byali kurukulinganisha tukarulinganisha tugacha kobeka biribinde bibwekaine bororera abana bakobike kurotekia lirikare kwali kobeka na n'umukibi umwarimu koboli ngai yakwa rusi kibeso go cyakobeka umukibi okwerenga no horoke ensa yarenge kobeka maboko yale kore tumuchando sana buna nagotebia twakiresi miga ototebia yo soberete semambia bono nandira bukoto interpretation doche etigalite tekeyemo ebe chinsa 12 ne chitake 20 kulende nere ya chiriga iga taite kurakwana nere asemambia bono ndaigwanga ningikilia gototebia nere kurwa asemambia bono una natebe simiane kona gusumbuire mu director nago ntebinga Innocent yesimie ensoko bwakire nga gikirandi Dennis mbiyande korona kurwa bwakire ngoro on top of the table nyasa bono ngakiwanja kana igahono ya nakobolige kare na inje Jumatatu kera gwa kwanete na agrete cyumanyete ndebye manyanga etimu ideya nene bado tarache sa game okay bona unekuja ko chese game nande mwera nirenzaria ye counting abaluzire togende bosyo ya igona manyanga asimure mura asabe pi aitindo kwana tikatoro tikago cha mugaso ne arora go tayekene toldi nege sakweke yao kego salia ege sakweke kende keronge yani ya na toro di ago salia ege sakweke ronge nege sakweke yao toro dio mete na cha konyoranga abasani go bamwanje tekianda 10 sana asengenjo
toro dingo jaru rich connection. Okay. Ai bono nyokubwate kasi ni yago. Kuruche ngogora gorlist ligete nyomba igatata itikoleta people. Turwazoko gora togenda ibusi amariga ekera kororekana diga kwamba kororekana kwa benkwane ndekero muntasi nyiri gukwana na maene onyore kero munta bwate mechando umuntu nabarasi nyugukwana lakini esteri aragosokia mariga kurwa maisae ine njire ya moyo gukwana nk'umuntu uyo nabwate umuchando ndio mwali kwarerete na finyira asigete yeah. Ndio mwali kwarerete musori wesu omwali narirete ekero emata yana yasirete pole sana sema mbia bono musori wesu tona koligereria ya ndovu nigo lerali twakuri chiabere 12 ne chiteke 20 na yamo tigatogenda umutima gutokwira no mwanchu murigeri toira nasamayo Eye Nensoko TV Uboroso Umugusi Magega ya televishoni ya Nsoko wikase yao kwa nyori ribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori bagari bene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake musani turikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662 Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru
Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobot ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobot. Battery ni Autobot. Eye Nensoko TV. Uboroso bumugusi. Mwanchumuli lichi 325 na ibiri maiga ichinsa 12 aiga Nensoko TV ndo chebali mwasoira sensemi ya comment section ye live link itere sesemo ya Facebook ngoira nande bakina Bartholomeo na abarolire no mweshimiwa na arali wote bakurubu munyamatuta ngoira nande ncheko bango gisoma. Agwestogote ime ye ward ya Muticho ebunge ya South Mugirange County ya Kisii akera okusa na kwarorekanete kaine kuchinga kya babwatani umujumbe bw'ebunge yo Silvana Sosoro basiga banyarta ko bakoligeranie no koligekero ky'obujumbe asese ya South Mugirange Secretary Dennis Makulio Songo na chumbi yake kutakabele yekoleta ebicha ya ngengo gwake. Nasomega bugochangira kwa gachwe kirisia kimusasiro cha sekanisa ya Katoliki ya St Clair Eburi imewodia Motiche bunge South Mugirange County ya Kisii ritukuria rero. Nomega oikiranwa nabari aigati yabo yo kurige kirugo cy'obuchumbe bunge yo Dennis Makweri Songo mwemsebo wodi yo Ronald Achira modikiwe County ya Kisii Ernesto Soro igati yabari banda bange. Father, itukuria leo tubontage tonye kunyarekana enyombe yiga ya Father ere erinde parish yige chake nayo nabo chiburaburo nigo chenekwa igati yabachochire bayo Soro nere Dennis Makweri Songo asinge nchyo kwa miringo kwa nayo Moscow Soro yababwatani baye basirite magmabo wetira umubasukano bwe para Nigo Songo agikire chiboraburo cha satebire erene mirimo yae no gusuguma Moscow Soro eri aikiranya magendero sabagirango unachipara na Wege University ya Sensemeyo tagetia mangana abunism because we have seen Bunism taking place in Nairobi. We've seen it the last time Matiang'i was here. We saw Bunism today in South Mugirango. We don't want to tolerate that kind of Bunism. We want bantu baito bakole chikura nombolembe bakole mikutano nombolembe tutabuga ati uruwende yonse. And actually one of the biggest issues gakoleta liberera nasengincho nareko condemn egento sorakora in the last 2 weeks abana mbale bakwalia accident murao likuru Ronaldo nami na Mokai they got an accident. Now Osoro celebrated their death
because they were my supporters and they used to really push him hard as a social media. So I celebrate clip kia na okere wono wandu mata kitigende kwa no asabantu igwete lakini ende evil is evil and evil must be condemned. Mama yete ite songo uno muntu mulembe ituko ndiyo na wali elimo wana kwa kuna ategirio muntu wana wali songo ategirio muntu never, not even once. Iguna kera muntu wako wata takaleta mana kake mwa kana kisongo no muntu mulembe sonko tabu atamangana sonko tigaye guri bagari yaye akore mirimo yaye ngora emirimo kuru ku opposition ekyagana ronde boniga mbakora epareye muna bakorete yaito mate yesaka igona bantu baito tuchunge na ende igonta ke I will be coming here kero motenyi ngopona na bantu baminto wale aki uzoro epareye wastewe yawe ate vile vile simba chaba chake vile university motinyokia otole toligireti na maiso achinga kechecho niko boigo songo abori abantu gwesoke na kubwata chukura amatukati gerete iriko mosira daktari Fred Matiang'i igoro kabisa intumuno muguzi ntobwato mwana ito okoro ku Fred Okelo Matiang'i Matiang'i ndo wakero president wa Kenya abantu bamenda aki ntogwe itera ekiagra Matiang'i no yo ito umugusi naende go etani abo igaro mugirango naende Matiang'i ole kambo kumuriye ligemera makorete nemiya ekera alenge eserikali Kuripoteria Ensoko TV kurase kanisa iga ya St. Clair Eburi mea South Mugrange County ya Kisii Chepethuel Machin. Mwanchumulilo ino mulikito Pethuel Machini kuruwa senseme ya South Mugrange toko genda bosio uyoromo seneta bwe county ya Nyamira umweshimiwa senator Kongo Mugeni nere nigia sokiri na kamochumura ibwense asikili agoteba ngani ga kuruchire chinyingi na nemono sagoteba chire chinyingi chitara abachigo ikirana niga mochiri boigo ogotumika wichibesa ACBC mura ibwense asakale goteba chi billion wetane 53 nigo chikali ko bachigo tumika ACBC yaye na egenta goteba nga nigo bono mura ibwense akwamba kororekana taligo ikirana biribwene taniga yakone taya asensemo ya Mathioya ime county ya Murang'a litukuliga. Mtu yoyote ambaye hataki kuheshimu ile ambaye katiba yetu inasema na ambaye anataka kudanganya wananchi, huyo ndio mwovu mkubwa na rafiki ya shetani. Mimi juzi nimeshangaa kusoma kwamba katika hii Kenya saa hii tukiwa na hii serikali yenye ipo ya Mheshimiwa William Ruto, shilingi bilioni 870 zinapotea kwa ufisadi kila mwaka. Sisi kama maseneta ile pesa tunapeana kwa akaunti zetu ni bilioni 415. So inamaanisha kwamba ile pesa ambayo ina support kaunti zetu ukiongeza mara 2 ifike bilioni 880, hiyo pesa yote inaibiwa kwa njia ya ufisadi. Na nikaona kwamba pia katika State House ikiongozwa na Mheshimiwa William Ruto miaka 3 ametumia bilioni 90. Yule ndugu yetu ambaye alikuwa kule State House, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, kwa miaka 10 alitumia bilioni 89. Sasa wengine niwaulize watu wa St. Peters, mngependa pesa yetu ipotee kwa ufisadi namna hiyo tu? Mngependa namna hiyo? Ndio maana tunawaomba hawa wenzetu, Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa Rigiji, Mheshimiwa Kalonzo na wale wengine wako katika opposition, washikane pamoja tulete mabadiliko katika hii Kenya. Nando mwanchumulilo lingo kwera nigo ikase county ya Nyamira sesemwe ebungi ya North Mugirango ase oyoro MC bwenseme yo aselieta Lamek sikwea abere nere kagosokana kuba moche bali bakumwamiriria asekeli babere bagokwana ngatara akora magendo kulinda asera bone sokirira oteba niga akorira magendera mange nagoteba batige gukora siasa ya kerengo genzi.
Samaria tankuru Mexico yo nyanja nyakianga manyekanete une nana lakini ndo cha bantu baitio bachakire goteba bono ngochigo chenjiririro ku Moses because na temire go deliver sengonyara aseri tukoria lero nataka tukwanira mangana igoro yebirasi bya ICD because abantu baiti bokero bachore to mu MCA ebaro gitiga bachoro mu MCA oromoke abana bae bado sebirasi bya ICD okumanya na kiyo kugani kwa abana funzi kore abana baita bake bagosoma baby classes so bono asobogambe bwane na temire korosi ebirasi bya ICD ngagete ritukoria tarire class ya Kenyoro kero na renge ko boli chikura na chietororo Kenyoro ebwata abana funzi over 1000 plus lakini ngabatebi unango chorwe kirogo ninche mbaye class ya ICD nande mwachirororo nande tuachirororo tuene kiri tuabeire kirori bune class ya ICD kiaerire class kende ya ICD ne class ya getengereiri etengere naona achitenga bataibana bakoba sama singira ya tarimaya oikante ya masengonyara elinda abana banyore ebirugo bagwisaransira banyore class ase bagosomera kerebuya naande tuachirororo mwene keiri mware bune nana neremiremo nonye nana gekonya koreta abantu chimbero igo naande ngochande na minyoka buone na aratora ke na tena ati anda akora abantu amagendro because tuabeira assembly tokurwa na chisege miaka yonsi eye tuachore twetano ndo chenko erere abande mbono bakonya korengera ligoro ya magendro lakini njengonya gotemande gingwana na minyoka na teba ati anda beka magendro igo ase gasi yo mwe musio itora Mexico yenana igondo chenge miremo yambu yere kabisa otemira gotoroseri chipara bune yekorokoro itibo alinya sore igoro o korre miremo menene buya mono na totire gocha sinya getaro goro ya nyabonge ara na arre miremo ya mache na tobekere to ngonyutora mache kabisa igaba ntomba go geta singa njo miremo yone to nya gokora asobura ibo omurai burai obia sana chipara toroseri nyagetari toigoreire no minta tebire kireye ndo tokoreire buya nekitoko mwapo na to reiga abaminto no tokoteba kera tokoreira amayaya na ndi mweto ikatomoinyore chumulire totigarita se county ya Nyamira bona sabarundi be hbigipigi ase stage ya Nyaramba ase ward ya Kiabanyoro ibunge ya Borabu ime ya Nyamira nigo basabiro mu MCA bwo orogongorwo ase Lieta Vincent Benecha abaroselie nyumba ya Kebara ase kili batebire ngani babwate babere bagotwara ase batalikoba bakogenda mwanchumuli nigo bakwanete litukulie igoro ni ekero banyaltikoba bakorekana kwe murunganiria ubobebwe para eyunero bakoba bagotumeka asense meju tari namba ya Nyaramba chairman ya Nyaramba di namba egento gitakira mono necho ibarero ni buri tonya tari nyamuko minto tokonya gaiga angantu bwati no ni bara igo onye nukubwa osero nabwa tubuo bantu matingikia muri tari gotini naro twateo manege kora gwita no nkurugura isibitirio katari gukwana no bantu bari echo nere takire gento keni kionse bonura nyanjura aragira no betonde chokaki echo ne takire ro tokonye kore mitinire iyo monyane bumanira bakango toita moti nyamba no mbati elindo bosombi kuru Nyaramba main station ege ndonda akwanire umuntu tobwati ya no mwemusie ndu umuntu tobwati omwemusie gotokonya nane gotobwati cia Nyaramba ka tukumetie nane kugamba noti na Borabu bonyo ndu bwati mwemusie umuntu bwati no mwemupira no mwempio yo gagocho etali moyo ndu anya kama chipara ne kisedi kenenge gwetani abu nduna bagendi bapota pota ndu anya ko unjerende yonse bene kera ndate bonyo no kubwa abana ingi bakekura tumurusi otochoro moyo munga aso bagendi obo tu challenge to gwetere bana bagendi ne bara na bakonyora mondo mongino ikirega monto miaka ya jire go ruarete bara ndu bwatire ndo ko baeteri go goikyo mongina ka kwanyora nga koreranga mogongo nyarete bara bana bune yakorukori joint ya gochikia banyaruga ne mbere konyara kirene nyamoko na to bekera kamoro mugale ngo nyagwetera to lakini twale go sabo mogambi karo rende bu erie atokonyere ndato bekere moro mugato gweta na indurende twaetia bage ina gitale ne ko mu yasiegetu na majanya biko muga siegetu una soetega ngento ko motebia
ato igoro nyagitari ya nyabugomu kiagere nyagitari ne konya mangana neji baro yonsi biga gororete ga bosara ki kwanda kujumuino akatogora matoka bande bono ndoma edingia ata ikobe gari bare jo morom oikie Lorense otokwanera mmoja ambaye ni MCA kutoka eneo la Kiabonyo Ward. Barabara zake zote zenye alikuwa anafaa kutengeneza hajatengeneza hata moja. Ameziaja tu hivyo, ni maporomoko tu. Hata ukipita maji inaweza ua watu zaidi zingine. So tungewaomba yeye akuja atengeneze hizo barabara at least ndio na sisi ikuwe rahisi kupeleka hata wagonjwa hospitalini. Turwe Nyamiro Mwanchumulina goikachi nsemo cia Tharaka Nithi eseli tukuligo rumuraibu ense abetega gusangana bamenyi bense meyo ase kanisa ya mona boigo akabaga gukwanira igoro ya magendere serikali ya yakolire na gusegeta baraibande bonsi bali bakoba gukwanira kuligyo buraibu ense kobeka bosio kili bakolire Mwanchumulira umuraibu ense nigakwanirete igoro yebinte binge birengete amagendero litukuligo. Hakuna project inaendelea bila rais kujua. Na project nyingi zile zote tunapangia pesa, rais anaipanga pesa, ni zile project zimetoka mashinani, pahali popote pale rais amekuwa mwenyewe, kama vile yako hapa amepatiwa kitabu mzima na Gavana Muthomi Njoki. Mheshimiwa Rais, kukuja kwako hapa uliahidi mwaka wa 2019 February, precisely February 22nd. That is when ulipeana ahadi kwamba utakuja kujenga kanisa. Na wakati huyo Mheshimiwa Rais ulikuwa umemaliza kujenga hii kanisa iko hapa juu. Mchike kanisa alobate? Alikuwa amemaliza kujenga wakati huo. Na akaahidi tafuteni shamba, tutakuja kujenga hiyo kanisa ingine kusaidia wale wazee wa pande hiyo ambao afiki kwa kanisa waweze kufika. Amefika ama hajafika? You have taken responsibility and you have said very clearly the buck stops with you, even for the hardest assignment that our country would want to achieve. No wonder you have told us that you are setting us on a path to develop our country into the first world within a single generation. And I believe that vision and that journey is possible under your leadership. Umoja ni nguvu. United we stand. Lakini tukigawanyana kikabila, kidini, nani yako na pesa, nani hana, we will not make progress as a nation. Vile tumeambiwa hapa na wachungaji, ndio nawaambia ndugu zetu wote. Sisi wote tuko na nafasi. Kila kiongozi yako na nafasi kutueleza vile maoni yao ni tofauti na yetu kupeleka Kenya mbele. Mchumurigiri kwegure chinkwana chia kwantu nabaraia sensemeyu kurwa ase county ya Tharaka Nithi bono nigotokwenda gwikase county ya Vihiga asili tukuligoro uyoro umuraibu abangi na kurwa sensemeyu asilieta Beatrice Adagala abariganetia barai oigatia abo uyoro monogeribwe bunge nene umweshimiwa Moses Masika Wetangula na baro bakaba bagukwanera igoro yoko bekobomo ase ensi ya Kenya nabo bagakwanera siasa nigebwe ntego kolekana ya magendo nabo igochinga kibune ichiga kera abarai abagendete kuligia ebirogo na gukwanira igoro yerango yabo yokota kuburai nigobwente ko babakobeko bomegatia abarai barenge n'umwishimiwa Moses Masika Wetangula no yore umurendi yobene umurai bwese Faruki Bet na baigo umurai bwa bangi bwo barabangi asebunge mwishimiwa nere Kimani nere no alenga Kimani Ishungwa machumuligilite twigoro batura senchira yobikira. Tunataka tuwe na umoja. Hii Western yetu hii yote, jamii zote za Kenya ziko hapa. Utapata jamii kutoka Central, kutoka Pwani, kutoka Ukambani, kutoka Turkana na sisi wenyewe. Tumekaa kwa amani kwa sababu sisi ni wa Kenya. Na lazima kila wakati tusiwapatie nafasi
watu ambao wanaeneza siasa ya chuki, siasa ya ukabila na siasa ya mapendeleo. Naona watu wengi na kelele mingi na mipango ya migawanyiko ya ukabila na uchochezi wa kisiasa. Na tunapoelekea mwaka wa 2027 2027, uchaguzi unaokuja ni uchaguzi ya wale ambao wako na mpango na sera na ajenda ya Wakenya, na wale ambao kazi yao ni matusi, migawanyiko na kugawanya Wakenya na misingi ya ukabila. Unaona Kenya hii kwa sasa, viongozi wengine wameweka taifa letu katika mambo ya aibu. Mpaka unasikia mhubiri anatuambia tuache maneno ya matusi, kwa sababu kuna watu wameshukisha heshima ya uongozi. Mtu anapanda juu ya gari na hakuna kitu ambaye wanaongea kuhusu. Kazi kumtusi na kumkejeli rais. Lakini mimi ninapenda kuwaambia nyinyi muendelee na matusi, rais aendelee na maendeleo, mtakutana na wananchi hapa mbele. Wetangula amekaribia hapo State House. Nyinyi muanze karata ingine inaitwa Ososi Potea. Mtapenda hiyo? Ati ana mwacho murigeli tokorwa ase abaraya buchinseme chafiga onigo tokogenda gwikase county ya Mombasa sabarai bali bakwamiriria serikali tukuligoro barenge no mweshimiwa Rigathi Gachagua na bande na baroba bete bagukwanira iguru yo bokorerio bobe bure ase serikali na boigo kubike kirenga kya bugo cha saba Kenya kili kibarachi koba bagokora. We are here in Coast. Si mnajua mimi ni mtu ya kusikiza ground. Tangu nifike nimesikiza ground. Pahali nimelala, pahali nimepitia, nauliza is SHA working? SHA inafanya kazi? SHA is not working. But William Ruto and Aden Duale are saying SHA is working. SHA is the greatest fraud in the history of independent Kenya. SHA was created to steal 104 billion. Mamlaka aliyopatiwa na rais wake ni kwamba achunge maisha ya wanadamu. Serikali ambayo haiwezi kudhibiti maisha ya watu wake, pasta, hiyo haiwezi kuwa serikali. And this thing has been continuing. Tulikuwa wakati ule mwingine upande wa Meru, Lari division in particular, Motwati, that same zone. Ni kama hao watu wamesaulika na hii serikali. Juzi tumekuwa na mambo ya mafuta, bei ilipanda. Within hours ya Bwana Ruto kutangaza ya kwamba anashukisha ushuru from 16% ya VAT kwa mafuta hadi 8%. Lile bunge lilipitisha kwa haraka sana amendment ambayo Bwana Ruto alihitaji. Meaning he dictates what parliament does and he has it captured. Mumesimama na mimi sana na hamujawahi nidhalilisha. Na mimi, one of the reason that I'm taking the leaders kwa hizi kanisa zetu za ndani ndani, because mimi najua hizi kanisa ziko na nguvu kubwa sana. Most of the people prefer to worship in those big churches. Ziko mahali iko parking mzuri, iko air conditioning. Sisemi si kanisa, nasema ni kanisa ya Mungu, lakini mimi nataka hawa viongozi waingie hapa, waingie kwa hii maji na machochoro, ili Mungu akiwajalia kiti wakumbuke mahali tulipitia. Ndio robotro kubwatia noro kurwa ase kiama gya Jubilee aso mweshimiwa Fred Matiang'i na litukuligo ralenga sense melia ya county ya Murang'a aseme kurunga mathioya nere na rwete chinkwa na chia entete kuigwa barai bali balenge amonere kibabe atebagukwa na litukuligo. Party will field a candidate in the upcoming Olkalau by-election in line with the fact that the position was previously held by a member of the Jubilee Party. The party further assures its members and the entire people of Olkalau constituency of free, fair and transparent nominations that reflect democratic values and the will of the people of Olkalau. In the spirit of building a credible, united and formidable alternative government, and in response to the growing call by Kenyans for position unity, the Jubilee Party respectively urges our coalition partners to support the fielding of a single opposition candidate under the Jubilee Party banner in the
upcoming by-elections. Gukwana kurasa magata manaye kiama gia Jubilee imeyo mocho Nairobi no morikyo monewe kiama kyo Moitalel Olekenta waigo omunyakerogo we kiama kyo Vincent Kemosi asebaruro korwago cha sense mere yo kwa mere serikali osire kiama gia Jubilee asobo chorio boboke wa Olkalau na kuoro kyo bosani obuya korunyuma na intu twasirire ebirogo binde mbere south intu asirete omo candidate orengorro we chama ya DP na echama tego chikobeka candidate yende yonse asense moya imurwa dikri na intu twewananire ase chipati chicheto cha United Opposition odio ndora teneni go sepati yende go sirate neni candidate korwororo ntomosire ase birogo biria igorero twacha ukwanera nene ase amangana ye kirogo kiori karau na kuboria chipati chichinde chinyare gutosire rindegere tunyare koire kiroge tinga kiechecho Kemosi ruro koboria gocha saba Kenya otumia tinga kiechi chitigarete kobwata chikura asobomo na liarache gosiro Mosike Matiang'i aseganga yayo koligie kirogo kyoborai wense asobo chori bore bosio igia kabere abantu bamintasa motegerete na ende intagete ko baboria bune chama ya Jubilee na intunto bwate enia yoko beka presidential candidate ya Somwakonde na intunto bwate no kwegena buna chipati chichinde cha United Opposition njije chitobwatisie erindegere tunyare gusiro Moscoito Fredo Kengo Matiang'i anyare ko be presidential candidate ya United Opposition nare kuboria abantu baminto banyare koirari bageri ritigarete erindegere basoke beri kase kinamba kire kinyinge na rie karutogo cha kurigia ekirogeke mambiende goso Mwakonde karutogo cha kurigia ekirogeke tunyare ko nyantu bwate kinamba kitu tokora ansera erindegere na intuto soke tochikoboria basani bande erindegere batusira ase ekirogeke muro cha sero chibono iga eserikali erororo yo Mosike William Ruto enseye ya mosinyire kogamba ase wiki eria ekararinge gusi mwamorora abantu baminto buna aeta gweta na chi promise chons pia rwete ekaro korigereria ase chibesa chiri chiabege tu chiatebe tu chigocha gocha ekaro korigereria budget yo mwako yeyi yaerire pesa indete yebe kiroro no ne shiringi nonya nabo Kemosi nigo boiga mochio murai wense asokurwa chira choborimo ocha segesa kukyomo gusi asamorekera egetange kereri boiga University ya Nyamira angaine taba Kenya nkeringango ansaringe University ya Nyamira lakini tai University ya Nyamira yari wansa egento kiare wanswa ne University College ya Kisii University Nyamira campus e branch ya Kisii University nero yari gocha kwagachwa asakuru kukyabonyoru ne branch yari kwagachwa tebwati chibesa ekero twababoria moisonde ekero murai bwensa rurororo ntwababoretie kiagera omweshimiwa okuruku Clive Gisairo igawe karanse committee ya education ya parliament ekero twakora nero kugamba igato tebinga Ministry of Education tebege ti eshiringi no ene yemo yokwagacha university gose yokwagacha constituent college ya Kisii University kyabonyoru ekero twababoria ibato tebinga a budget eyi yabekwa ase a Ministry of Defense abantu baminto mo babariri buna murabe Kenya indi Ministry of Defense yaansa kwagacha chi University Kenya igo gontagete ko batya abantu baminto okungainu korororo engakieye abagusi baeteire egetange kiereri ekere plan yakoretwe design yakoretwe egetange kiereri nkeyo na inche gontagete ko tebyo mo president yoito onya ekera achire o make promises chira ikirane up to this time buna to kwana iga redesigning tera korwa erindegere kworo kinge egetange kiereru ngoetakere gusi Ensoko TV erietariane Linet Kemunto Onchumuligeli chetire chitai kemeronge tano na inye maega hichinsa 12 asemambia bono buna nagote murubili nensoko bwakire na ndetugule asense moyo kumanya amaya alia togendete ona go sansamurera ko chaga bweli umanyanga ninkigendete kuruli tukuli goro na bono mambio monchumuligeli na bogote tebinki gendete asili kuliriao baliki baito bache sense meyo
basagwetani chiribu 10 korwa ase county ya Nairobi nigo berure asomurubiri bwogo chano muchio yo Nairobi chinsemo chiangara ase barengete korusyo bochabu bwogo ticha emetaro ya mache ayo agosoa ase oburoche rwa Nairobi kitambukireke nensemo ye company yokoirania obosera buroche na obachanu bwa omuchio oyo ekera embule nyinge egendete gutua osekere embule toigo egocha yabake gutua ase county ya Nairobi Mheshimiwa Tore Gwango robotio Uchafu ni mingi kwa sababu tunajua Ngara ndio iko karibu na Nairobi River, so basically uchafu yote huwa inaenda kwa Nairobi River. We believe that for us to take care of the river, also we need to take care of the environments around the river, because if this place remains the way it is with a lot of dumping, whenever it rains, all this dust, all this dirt finds itself in the river. So we believe for us to take care of the river and the city at large also, we need to ensure that the environment surrounding the river are also safe and clean. Young people cannot just be complainers. We have to be there for the country. We have to be there for each other. We have to be there for an environment. But we cannot just say, this is the work of the county, this is the work of the government. No, we all litter. It is not the county government that litters these streets. It is us, the common people. It is us, the Nairobians. So we also must partake in making sure the environment is clean. Mheshimiwa Rigo ikirabu twikira mweli bwa maya ndigo chikire chi sai 12 chiteke 50 na isano na moroboti ndole ngo chikobango koletera kera chi abere go chibosio igoro yo murai okorukwa nga Edwin Sifuna nabo igona barai bande bali bakole asensemo ya Linda Mwananchi unabaigete ase county ya Kisumu litukuligoro na namono okwana no muganda bwa ababwatani barenga asenseme yo negati yali tuchikoba tokuligere kulende asemambia bono nigonta getengo tigene nkwana ya Milio Dhiambo asago tebanga abantu gose bali abarai bali sekia magia ODM tu abatebe timotike kumusuguma sana Edwin Sifuna bono mamu amoro siriobeire umuruoti chakira kwa popular mono tiga twigwe nkwane yu tokogenda somutimo gotokoira na tochikoba tokuligeria ya lesi gazeti. And I want to say here without fear that I had warned even against us chasing Sifuna from the party. And the reason is because I knew by the nature of his politics, he was bound at some point to leave. Yeah. But when we mistreat somebody, then we make him a hero. We have created a hero out of Sifuna. I'm not saying he's not a hero, but he wasn't what he is now. Our mistreating Sifuna is what has made Sifuna a hero. So let us be careful the way we are dealing with our issues. When Mini raised these things, some goons were sent to beat me in Kilifi. When I raised these issues, I was shouted down in Kisumu. But I will say without fear that there's a party that I love. We must strengthen our party. And that show of strengthening our party means there must be internal party democracy. Eye Nensoko TV Uboroso bumugusi Omwancho omanyire Nensoko TV ngiye Nsoko TV nibwiye atira senge njao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchira bari basikorime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchira bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana ya magia ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili Jeni gongoro perpetual
Machini na nyora netrobin yen Soko TV oboroso bomogusi. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore. Asa Marieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia maruna amaryogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo. Panya oroyo onde orenge kwa ende kanisa utigire onge yakonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obogima bwabo bwirane gochaso obogima bwe. Asamange twakirisimya se namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatale ichyobutindu. Amorire nigagendrete gotose mwana boire bukia. Tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurubiryo bubugima nobo cheno asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murubiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime yen Soko TV oboroso bumugusi. Omurayi omukuru gwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengo gete kyobo balimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheryo ya magenderero asama tukabusio na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa wekyama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwandereria wekerugo kyoburayi gwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye kyobo seneta asogotenena nomugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliryo mugusi komochora buna omu women representative we county ya Kisii asobochori bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetage tomusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchirende yonsora kurubulimi obuyoke enyolera libaga lya bene kwaegwa migelyo chisemi nobosemya igoro y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obulimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine kile tsukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomurobere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell Machine
asomoro buri bubari mino butugi ime Yensoko TV oboroso bw'umugusi mugusi omwancho murigereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi ya nyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwa iga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Yensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririye imena isiko yagusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngotifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali rogo wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko ime Yensoko TV oboroso bw'umugusi kurumucho mano Nairobi Kisii Nyamira nechingongo chinde chense ya Kenya abari kibayitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange naboigo bwatira Yensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi Yensoko TV oboroso bw'umugusi maumifunga bwato moyo nyigwete ngatindi monto jereye nkaro mororo asamalia tabakondo kama Taifa 254 inde Yensoko TV oboroso bw'umugusi mrna nabaribe chinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitana nyachense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana magia korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate omwancho murgeri Yensoko TV ntabe to koretera amangana magia buna to wateka kurwa igaiga miyoba katakati ubomuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ni Yensoko TV oboroso womugusi ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana magia nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igokumanya ayarabega gwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane onye kubwateri bolyo obosemia gosekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucho munene o Nairobi Yensoko TV oboroso womugusi magega ya television Yensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bukwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono nabo nyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseli liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitere namba yaito yobunchuria 0788666662
Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokoralia bukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabo konyoribaga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje ni Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Chumuligili chetri 12 maiga yense ya mwase mambi ya bono aiga ne Nsoko TV ase mambi ni maitengu mugusi bono goyole koira mabere paro ikirioro bali kwa ndi school bali kubuli bitabu bono nali batigarete timu eliyo mo LP eliye korugunga PP1 PP2 grade 1 ngaite ngabatwikeira ali bali bayigora ji school kiria ebe Nairobi ebe ngusi nibatenga bono bayikire school abande bono nali bakogenda bantu bepigipigi bono nali muganyire parabu buna yarengeli tukulitagani wachikorabu guli kweba mwana narogoche gwate bukwabu guli mate abana baitonto banjete sana likale twagachire school kilomita 3 ole omwana ogochaka nasali lakini nabo otara kilomita 9 abalero bakaende school ere kimita 5 na ibere muntu gwepigipigi no arogocha koboyi nalilikale rende mate usalama yale nkoro mwana gakaende school nabago ikanjira kwanyoranga kuna gotera ale njira kogenda bande no bigirite kumanya gotera buna kibati tigatogenda sense mwe chigazeti yasemambia abano mwanchu muligiriri gombwate chigazeti iga nimbwate gazeti ya the Daily Nation aiga bunoroche se front page nebwatamanga naye ayingo chikobango gotebyo mungwa nara ukurunga Sebastian Sawe nigo bona abunire record ya Kiptum nere igamni anchogete chinga kingo chikobango gotebyo. Gazeti ya The Standard inoera igasoko bako kwanenero nebwate umuganda bw'abantu gabu norocho mubunge bw'Embakasi Stibabu Wino gati abali barenge asensemeli ya Kisumu ngo batebinde ngikirega iga mwancho muri lingira nese back page asensemo yechiko soli nero nige gukwanira igoro y'umungwano yo kurunga Sebastian Sawe nere igacheta kalikora gakora buya asensemeli ya London bagateba nga you keep on dreaming yani gokona kogenda kona kobutwale ndoto yago eliororenga kichikoba gekobagenda busi kulende tigatoraligereria aliale ase gazeti echicinene bunandoche umu director itachi bekira sembe togochakira ne gazeti ya The Standard
bagoteba nga triumphant entry bagukwanira igoro yogosoa kwa abarai balinda mwananchi asensemo ye county ya Kisumu nigo basoe tororo buna abaruoti basoe tororo bako aliganirwa senchira yoboikiranu na nemone megandege sokya aigana bogosoma. Gazeti ya The Daily Nation go kwanerere nga ninki gekogera abakoli emirimo be serikali na abaorokia bakanira umurubiria ulia osha abo no bagoteba nga why civil servants teachers reject SHA koboli bale libolio ngingi ekoera mwancho muligeli gose ngi ekogera abakoli emirimo be serikali na abaorokia bakanira umurubiria SHA nabo yuga sebicha nerega bwe koronga Sifuna Orengo's ODM camp roas ose mwanchumuli watabanga niko baigete sechinsemo cha Kisumu baigete ndumo ya bororo linda mwananchi wateka Kisumu taifa leo egotebanga kiabarai balinda mwananchi basoeta senseme ya Kisumu ase gazeti ya The Star ngo kwanere GMO debate divides Kenya as hunger bites yields fall aba kwa na chindagira chirichi korosi gwetira senjira chekerero bagurujiro ganga genetically modified organic foods asipakale gotebera mwanchu mulilinga bono nigo chinkwana chero lekanire siboni bagotebanga nigo yabagira ba Kenya asubagatagatiekera incharagendete koleta umuchanda sense ya Kenya nabo igo bagotebanga lige salia gure nabo gwesomera gazeti ya The Star orole. People Daily Orengo fase Suburu igango kwa nabale mheshimiwa umugavana bwe county ya Siaya Senator James Aggrey Orengo nabo igo batebanga Eren Oburu Odinga bono nigo bale aseligi bagendete kiro muntu kuligirania risa seliso igantu arora juzi ga Orengo atebanere bono acting part leader wikiama kia ODM. Gazeti ya Business Daily ngo kwanere World Bank 3 hurdles block 96 billion Kenyan loan bagotebanga nande ebengianene yenseni go yabekere ense ya Kenya getambukiro kende gosege tango gekera ense ya Kenya alichiko bagekoligia amakabeso ayotebekana alichi billion emerongo kiandana isano nemo nabo somera na kumanyanga ningi keroro nabo igebicha yomongwano yokurunga Sebastian Sawe no ere record yaye nabo kunyara kwa kuwesomera kulende tigandara chaka ni gazeti ya The Standard nigo bago kwana gaiga se gazeti bagoteba triumphant entry bago kwana litukoli goro Kisumu nigo yaroche endumo enene ya siasa bugima bukaira noro kire kambia linda mwananchi ya soeta senseme yo yaliko bagikorawa nomo governor bwe county ya Siaya James Orengo Babu Wino na Edwin Sifuna nigo basoete asomuchyo yo omonene Kisumu bakanyara ko baba kubune bitambukiro byonsi byabekire byaliko baochera mbaba sakwa bakogendoro eo muganda ni gororekanete gosoa na andu kanyara ko bagukubabwa bibago byabekiroro kuba siekera mbanyara ko bago ikororo monchumulili swagoteba ogosoa kwabo nigo kwarenge we bitambukiro ebinge na nemono bakanyara ko bakurusia kereke go chanchira no mweli bakanyara ko bago ika asbalichiko bagokorera omuyegobo kera omonogeri ukwanete asenseme yo nigo arorekanete gosoana gotandura emirobiri ya serikali bakanyara kwa bakorekana bakoraga serikali asikili bagoteba teliko bagego kora kende nabo igo mwanchumulili ya serikali ase umusagirekano yo nigo bagoteba chinkwana chioko genda mamincha yogo tagani umurayibwense kwa basekirogo nigo chiarorekanete kuigwekana asili yogirigoro nigo bagoteba nga umusangirekano yo okarorekana kubokia obo moyo bwo muskera ila Amolo Odinga yori nyagosira nabo igo mwanchumuligeli ekarekana koralia esegire bosio ya kisiasa wichikoba bakuruwanera no muske Raila Amolo Amini Oburu Oginga nabo igo na William Ruto obale asensemo ya Luo Nyanza gwetera serikali ya broad based bono bakaralinga nigyo chikoba na baroba konyolense mo ya bukuruwa senseme yo mwanchumuligeli kuikiraboni ngani go bagoteba ngenseme yo tebasa kobage kurukuanga nigere stronghold ya William Ruto ose koirwa no Oburu Odinga mugano yugole page ya kane tagete mu director itonera na kuyaliga ningoligiale
gati ya Mariogi yabarai bali bakwane toro kuri nentagetengende sepeji ya kanendigirelinga ngakibago kwana se gazeti ya The Standard asbago teba nga nigo mwancho murigerelia lituko lya igoro lyarorekanete koba lituko lyarenge lya abasaya bange wesokia na mono Edwin Sifuna egento gekoba gukwanira ugaiga nigo barorekanete babegete chianga chiabwata maliko nindo chega igati yabarai baikirane tororo no moseneta okurukunga nindo chegaiga mwancho muligeli abarai baikirane toro nigati yo oyo kabere omaseneta na boigoro mugabana bwe county ya Siaya umweshimiwa James Orengo nindo chegaiga murai Edwin Sifuna yoro maseneta bwe county ya Nairobi nindo che murai yogurukunga Karoli Mundi no arenge na nemona ganyara kabaga gotebanga umurai bwense tabwati ngende ku scorecard arabega korokia onde bwensi na boigo nindo chegaiga chinkwana chebeta chigukwanwa SMA yuegati yabo Godfrey Ososio yoro moseneta ufiga na era niga tebetenga nigo bono iga pale asobosio na namono gwikira nibiria umusikera ila molodinga ariko bagago kwanera nabwo somero mugano yugole se page ya kane ya gazeti ya The Standard nabo igontete kuligere linga ke gazeti ya The Daily Nation ego kwanere ngane yo kera ngagirete ngo director itongo na korokiale nganguliyale chibicha go Samariogi atoro kinga kibabe twago so SMA yuga igo mwancho muligere bago kwanera igoro ya Sifuna Orengo baoteba ODM camps in Kisumu bona baso eta senseme ya Kisumu nigo bagukwanira yega ngenseme ya Linda Mwananchi nigo litukulie igoro eyekoragwa no muri kyomone bwe kyama kya ODM Edwin Sifuna no mu governor bwe county ya Siaya James Orengo litukulie igoro baigete asomo cyo Kisumu nigo mwanchu muligere baoteba nga ausogwikirana kwabo nigo bachiete sensemo ya lenge kolekera mono ya siasa ya Raila Amolo Odinga na nigo babwate ebige ujumbe yabo yale ko bage kororekana igo kwanira nga barabwo na ubalendete biria omuske Raila Amolo Odinga uyuri nyagusira ariko bagakuru no mwana yobo na barabu nigo yobo begete page ya gatano na kabere asugunyara kabago gwesomera gaiga na umwanchu muligeri chinga kichomo elio Edwin Sifuna agoteba buna chiete akaline ndege na kogenda asensemo ya India kuchikuyo mubero nyagusira Raila Amolo Odinga kulenda agoteba nga ekerali esabali kogenda abantu gete bake bakaumirana na kunyara kwa bako mochora Oburu Oginga koba party leader asenchiri lyagotebe talenge ya enchirende yonsi aigamba kwanirente igoro ya abantu bali babere bagosiri ubugima bwabo kubwatekana no korobekana igati yabo bakwanete no mwana kurunga baby Pendo nabo bakwanera umungwana ku Albert Ojwang yosirete akerarenge segeta sen kyabanyanyimbo nabo igo bagakwanera igoro y'abasai bali basirite ubugima bwabo kera bagoteba umwancho muligeri nigo barocenga nigo bono iga barocekia mekyo kyaoniwe na oyi bagoteba kurunga Oburu Wanga na Junet abatetenga nigo bono bachikoba bakoranga nguchikoba bali bakuru umurwane libo kurigyo burayibwense mwaka bw'ikiri ubere 2025 umwancho muligere liga iga bagoteba ngane siasa yenye ya chire ANC ya Kenya igo mwancho muligere bwesomere ACPJ ya gatano kabere na koranga ningi keroro gaiga ase gazeti ya The Standard ngo kwana bale igoro yo mungwano gorunga Sebastian Sawe nera nigo mwancho muligere aminyogete na ase insegeka kiense yemo na mwancho muligote binde record yaye yalenke insegeka kilige otebekana giense yemo chi minute 50 kianda chi second 30 akanyara kobaka kobeke record yenya ya marathon yo yalengo mwancho muligere no mungwana uri kurunga Kiptum na nigo challenge chimbero chiri chia London igaiga ngo kwana bale bagotebanga nigo bono ngaki umungwano yaberega gukina na mono gaiga ngo kwana bale batebanga success is counted sweetest na boigo mwanchu muligeli nchira petega uchengerwa na namona swagoteba nigo abetega korokia egento gekoro kwanga chinguru chinene cyo kuminya ko mungwano yo no aregabu na bokuligerelia litukuligoronga kyabetega kuminyoka na boigo mwanchu muligeli bagoteba ngani gabwa temya kemeronge 3 na akanyara ko gagorekana engakie ya mwanchu muligeli mwaka w'ikirubiro 2023 kulende litukuligora akanyara ko gakuminyoka na namona akanyara ko gakobekere kodinya na nigo mwanchu muligeli
gwesomera gabworore ng'akia rekodi ya yabere ng'akia bere gakuminyoka na mono ase agoteba ng'a nigo bono igo mwanchu muligeri anyara koba gakogokera kiria nabo koranga umungwano yuguru ng'a Sebastian Sawe ng'akia bete gakoria ase semeyu ya amaminyoko igo narakwaneire emeganirie menene ere ase gazeti ya The Daily Nation na The Standard tigangirane ase gazeti ya The Daily Nation bakwanera bono aborokia outpatient babateba nigo boni gebekire ase egwetania batali gwetani chiringiri bwa ya mochimibere gwikachiri bwinye ekigagera bakoba bagwakana chibese nagoteyo mugano mone batenga bakoli mirimo be serikali nabo igo abakoli mirimo be serikali nabo igo mwancho muligeria aborokia nigo batete gukana umurubiri yosha uyu gwakanira enengo y'abanyagitari nabo igo mwancho muligeria ngo kwana bale bagateba nga no recourse after exhausting medical cover with the ex gratia payments scrubbed igobono mwanchu muri negative into batabanga nchirende yonse ko nyogwa ikiro sino mwaka chibestirio bekire gwakorire nchirende teyo na document bese chinde chonse mwanchu muri gerili bagateba enchira bachiko bakoyegwa maliogo munabona bali babwate amarweire alia ara amanene gosabe agendete kusumbwa bante semibire yabo nigo bachiko bakoyegwa maliogo asugo pimiru ndego nga rationing nabo igo mwanchu muri na barobe kira bakonyara ko bakorwaligwa nigo babekire kirango batali gwetani aigangu kwa nabale igoro yugo chikoba bagwakana chibese ntenenera bataranyara kwa bakonyora igento yukuru kubugwenya anamono akira bakogenda ase laboratory ni wachikoba bagwakana chibese chikoba chikoba ligeli nabo yakira bakolirwe ndeye kuru ku x-ray aiga ase chisemo chinana ngote balenga nigo yarorekanire chiribot chikoro kinga abantu mpale bagotume kubolimo bagotebanga nigo bale aba amate baba borokia kolenda boroki batoka babanyeti na barokale ko bagotume kachikadi icho abantu bali bagokana barubugo sabale kolimire mu beserikali nigo gaiga bana baro bagotebera umwanchu muri chibese baire nabo igo mwanchu muri mbali konyara ko bakoyegwa igento yikurukwa ukurusi gwa maino amangana ya maiso ni bwato muchando na namone gento kilibateba lost medical allowance and SHA deduction nigo bachikoba bakona chwa igo barorekane bagotebanga gentenge chikoba bakonya contributors blocked from services every month on the 9th of unremitted SHA fees igo ngonye serikali tira kana chibes chia ogo chia se ekyombe gyasha togo nyara kabago kogenda kira umutinye mbare bakogenda nyagitari kira umutinye abantu kwanda bari nyagitari kire iki iga bona bugwe somero rorenga ki abo bisabe serikali bakaba gukonera mugano yini gole page ya 4 ne ya 5 ase gazeti ya The Daily Nation asipaka bago kwanera ningi kegendrete iga batebanga nigo bono baretire umurubiri yokurukunga umurubiri bwokoranga bakoli mirimo be serikali n'abarimu boyigongo nyara ko bare bakonyora ubugweni kulende babekire ndeye kurukwe cap limit ingonye gokogenda nyagitari nando iranenka tuwene tigwetani chishiringi chiri bwinye igobekere gwetani amini ogobekere chishiringi libwa ya muna 200 goika chiri bwinye na chiurabe gogotumeka ichigwa kana SHA igento bagatebanga nigo kyabasiekere konyora ubugwenya nabo igobulinkoli ekara bakogenda asinyagitari bwesomera na komanyanga ningi kelikiroro na namono ngakibaru bereti gochikoba bagotebanga ati bali gochikoba bagwanchirana umwanchu muligeli amanganayo tigatwira nese gazeti ya The Daily Nation page ya kabere nigo egotebekana ense ya Russia igendete koiraba Kenya asesegi ime ENCU ekerabakurwa na Ukraine nabona igo mwanchu muligeli maega yogotebia umuwaziri nando yuro mubalozi bwense ya Kenya gochesa magana y'ichinsi chisiko nando yuro muwaziri Musalia Mudavadi mutienya gatatu ekera chete asense ya Moscow nigo bona iga nande yaroreka ndi gwasi uri kwarekane ngaba Kenya nigo bagendete ko baba ko bugoli guna ko ikigwa asesegi yegendete asense meyo ya Russia na Ukraine na namona umwanchubuliri batebange esre egazeti ya The Daily Nation nigo kubwatekana no roboti ruri barorire rokoro kinga niga ba Kenya bagendete ko babakubwatanirwa asesegiyo wikira boni ngo mwanchu muri ni watebo mu barobwa ba Kenya 152 nigo babere bakolikirwa gochia ase chisegi gose kubekose kikosi ky'abanyanyimbo GNCU ya Russia na nomono aswagateba 45 banyare ko bakoboli gukurwa SSM na kwira ni wasese ya Kenya kurende gwikira boni ngo mwanchu muri mu baro ituramanyikana asenchiro wikirano nyago tete ko bago kumanyanga ningi kilige ko bage korekana SSM yo eliyo nyara ko bago gwesomera asenchira yo bwikirano na kumanyanga ningi kilia kendete bagateba ACPG ya gatatu tragedy deepens as Kenyan who lost parents dies in a motorcycle
accident in the US bagotebera iguru yo mungwano yomo oyo siria baibuli baye nere ekeraringe ko bagakogendia epigipigi yaye sense ya America mwanchu murigeli asireti ubugima bwaye aiga bagoteba nga nigo bone go mwanchu murigeli omungwano yo asama tukabwa ngo obagago saba anyara ko bagago konyuna ko manyobo enenga kya baibuli baye baitetwe kira basireti ubugima ko bwatekana na cinjire cy'ubututukanu na yara nigasiriri ubugima bwaye sense ya America ko bwatekana kiri bata babono nigo yayiboire gose yayigoire na ande cinga gicingongo cyase ya Mateyu Joseph Nyage Chimorema nigo mwanchu murigereri oyo bata babwe myaka 29 nigasireti ubugima bwaye kitarike 29 yamo asumutinyo yokane aseseme yeyemo ime ya omucho Minnesota na nigo bono gusira kwene kiwe n'abanyanyimbo ime yensemeyo Nyage chiniga otebekana nga bigibigi yaye eyu yaringe Suzuki yaringe chinsa 335 yabetege gusiri uburuso na kurwa sebara na boigo mwanchu mulili ekanyara kabage ko murutaso bwale no mweli yaye akanyara kabage gusiria obugema bwaye kurenda abanyanyimbo nigo batebiri nga telibali ko nyara kababa ko bwataniyo ndebwensi asekelige ko nyara kabage otebekana nga gose umuntu nde narole ngoro nabo igese bagoteba nga tumegete Mario gande onsi yogotindi omwanchu mulili nigo bono mwanchu mulili gosomera nagoteba nga nigabegete helmet yaye kurenda bono nigo mwanchu mulili bakaba bagokwanira umungwano yo nigo asamatuko aeta agotebekana arorekanite kale na mariga mange gakorera maega y'abantu batatu emyaka 3 yaetete abayibuli baye banyartiko bagoitwa se county ya Nyamira koikira boniga umugano yutara bagokumenyekana bono batebaganyageci nerero mu muromo nene wo Nyagosira Edward Morema na Grace Nyageci abo baitetuo chinsemo chia Nyamakoroto ensemeli ya Nyamakoro tekenyorukia Nyamakoro to na namonas bakabago kwanira mwanchu murigereri nigo abayibuli baye bamete chinsemo kiri cya America nabo igo mwaka bw'ikirubere 2023 bakanyara kwa bago chirwa se nyumba ya bakanyara kwa bago itugo bono umwana wabo monene na ero siriri bugima bwaye asenseme ya America mugano unigo lese page ya gatatu bwe somere na komanyanga ningi kelikeroro iliyo nyara kwa bago komanya asenchira yobwikirano negati yali alese egazeti ya The Standard na The Daily Nation kule ntimatiko somo direct tonyole chinkwana chiabarayi bali balenge sensemeli ya Linda Mwananchi korwa asesemo ya Kisumu onyo chinyole na bago tobekera toigwe nga ninke bakwane teli tukoligoro toko genda busyo asemambia bono. Okay, mwanchu muligeli murai mu director nagante binga nagende takubwatia nakoranga kochinyorale tigatoida nese gazeti tigatura chitegera mwanchu muligete turego ngangi babu wina kwa teli tukoligoro.
chine chibicha chikoro kinga kiabara abo babete bagoikerana ase ensemo ya Kisumu na anamona bunoligeretia bwe kera bari kwa bagweta chibara chia chinsemo chiri chianyalenda ngona kuligitoli chingwana bakwanite director nengo gotebya lenga ninki bakwanite selitukuligoro anamona toko genda busyo ase gazeti ya The Standard page ya kabire bono gaiganigo bagokwanira makweli abetega gokorekana ensemo ya Kitui kenyuruge kurunga sekuru asa abantu batano babere bagosiri ubwo bwabo na boigo mali yabo ko bagagosambwa nigo mwanchu muligereri gaigando chesebi chababegete mu county commissioner Seliete Rastas Mbui oyo na betega gukwana chinsemo chiri cha Mwingi North na nigo mwanchu muri bataba ngaboni nigo bachakiri operation yokoranga abanyara ko bamanyire ngambantu kyo bakortege korwe kurende igaiganiga tebekana abamenyi bekenyoroge kurunga kwa Kamari Trading Center yure chinsemo cha Sekuru Kitui County kirabagendete no buguma bwabo litukulia lengelie nyongesa gusejuma mosi emagoroba tibamanyete ngamba chikoba bakomerana nechinga kichinkongu nabo igo basiri abanjo babo ayigo mwenchu muri batebange kenyoreke nigokere ege nyoroge tebekana kwa eke singa kyomorembe na nigokere chikilomita 50 no mukuru wa Sensemelia east of Sekuru nabo igo mwenchu muri leswa kwa bagokwaneranga nigo abantu bakagere kurwa sichinsemo cha Northeastern abo bagotebekana kwa bachi bandit gose bali bakonyara kwa bago korobo salina ande banyara kwa bako iba itugona go sali bintu by'abantu bachi tororo na nigo balenge go tani abantu 70 babwate byoge nabo igo babwate chibunduki bakanyara kwa bako genda Sensemeyo nago siara ama sasi nabo igo abande konyara kwa bako baminyoki nabo igo kobaka emioro mwanchumuli go kwa nabalenga ki abaswati babete bagosiri ubugimba bwabo na namona subone go mwanchumuli batebanga abantu babwata chibunduki nabo igo twale byoge nigo bachite na kumiro muswati yo molenga seduka yaye nako musialera amasasi nabo igo na aba customer baye gose bali ko bakogora kurwa seduke yo mwanchumuli ente kijoncho getena ko baboigo kiriba tebanga ekanyara ko bagekororeka nabuna babete bakorobosali nigo abanyanyimbo bono bali kire goikira boniga mwanchumuli asbago tebanga abantu batano babere nigo basiri ubwo bwabo asibali muko bwatia umugano US chinsemo chiri chia Sekuru nabo wesomera nakomanya asenchira yo bikira no page ya kabere ye gazeti ya The Standard ngoro kirenga ningi kili yo chikobage kororekana aiga kokona tolega iga page ya kabere tato ya kabere umwanchumulili bagatebanga bono Senate na ndebo igo nigo yachira se chinsemo chiri chikuru kuchia mashinani go selisabu ataba Senate mashinani tour ase yachiri chinsemo cha Kilivi eli chikobage go kwana menyoro na namono bachikoba bago kwana na koranga ngigili ko bage kolekana ni wateba inse yoborai buo mo speaker Amazon Jeva Kingi nigo babere bago twara ebikaro ase chinsemo abiri bagorunga Senate mashinani ibagoteba nigo bibete koleta obwamo na koranga ko bwatera na ngororo igatie chi serikali chi county ne Senate kumanya nganga kibakonyara kwa bakoligereri na kokoro bolingo oli bwabo ekira bagendete kwa bakoligereri nyogotete kumanya ngaki Senate nebikaro byaye biri kurukunga Senate mashinani some page ya kabere onyara kwa bakogwe somera na kumanya nga ningi kelikero mwancho muligereri ndoche chi abutokire chitai kamera onge 39 na bire maiga yense ya montage tura iguchinkwana chiria omweshimiwa Edwin Sifuna bakwaniteli tukuligoro unalinago kuliereira Asante sana. Yathuru untie Kisumu oe. Munaniona vizuri. Pale juu kwa reli munaniona vizuri. Nipungie mkono kama munaniona vizuri. Hapa katikati munaniona vizuri. Huku munaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama hapa Kisumu leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja kwenye bunge la Senate. Nataka ugeukie mwenzako, nataka umwangalie kwa macho, umwambie kama umebeba tear gas, hii ndio masaa ya kutupa hiyo tear gas.
enda nyumbani kwa mama yako bwana. Hapa ni wanaume tupu, si ndio? Kisumu oye! Nimewaambia mimi ni nani, na nyinyi hamjaniambia nani. Ati nyinyi ni kina nani? Wacha nione kina Sifuna wako hapa. Asante sana. Asante sana. Nataka nichukue fursa hii niseme kama katibu mkuu wa chama cha ODM, hii ni mara yangu ya kwanza kurudi hapa Kisumu. Imepita ni miezi 6 tangu tumpoteze baba yetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nilikuwa pale kwa stadium na nyinyi. Watu wengi walifikiria wakati mwili wa baba utafika Kisumu ati kutakuwa na fujo kama ile tuliona airport kule Nairobi. Lakini kwa sababu ya nidhamu yenu mulimsindikiza baba yetu kwa heshima na Donega untie. Donge untie. Wawe urukamano. Korado ni uwinja maber donge. Kulikuwa na shida sana. Mama yangu alikuwa anatulea hapa Nyalenda. Tukiita fundraising, nyinyi ndio mlikuwa mnanichangia pesa kwenda shule. Wazazi wenyu ndio walikuwa wananichangia pesa kwenda shule. Tumefika hapa tujafika. Tumefika tujafika. Mama yangu alikuwa akiuza chang'aa hapa Kisumu, akitulea, akikamatwa na polisi, lakini hayawi. Siku ya leo tuko hapa. Nikikuangalia wewe kijana, najua siku moja utatoka Manyata, najua siku moja utatoka Nyalenda, najua siku moja utatoka Ubunga, najua siku moja utatoka Kondele, najua siku moja utatoka Kawosh, najua siku moja utatoka hapa. Na Mungu atakupeleka wapi? Shida zetu zote ambazo tuko nazo maishani ni serikali ndio inaleta. Tunapanga laini, tunapiga kura. Tukishamaliza kura, development haikuji hapa. Industry kubwa hapa Kisumu ni ya bodaboda. Eye Nensoko TV. Uboroso bumugusi. Nuganete betri uratumia segari yao. Ebetri uguchachirimo ugakweba. Ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu. Tawe chanika. Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao. Nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi. Chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Eye Nensoko TV. Uboroso bumugusi. Mwanchumurigiri nande twairanire chitire chiteke 43 korwa simambia bono nabona togendete kurigeria rya se chigazeti kwigure chinkwana chabara yabo barenga se chinsemo chirichia Kisumu na mono nibona babete bagokwana na menyi benseme yunta etekora chili action chino
sensemeli yo mtandao na bugutuma ototebinga kibirengera byabo bire nga kyoro chabaraya bo baikereire kerenga nene mono oise kurigeria nchira bebo etie chibendere chikubuguligwa nene mono totebinga ningi kelio bwate na bukuru birengera byage sina mbaito studio yere 0788666663 enere namba okoba kokuru birengera byabo ninchiko bango twale panel ya abali bago chikobago nkonya na kurigeria ali agendre ta sensemo ya siasa kira chabere chinsa ibere iga ase studio nintwale oyokurukunga Hassan Nyang'au na boigo mungwana okurukunga mukwa narengo charega igel tubatogo kwa nasema byabona kulinde naye nakorera libaga otome ebirengera byago ase namba ito studio gere 0788666663 yoli tonyara ko batokoranga kwa twabeire togosoma ebirengera byago kubwatekana netare yu yabarayi bali bakuru kubalinda mwana inchi ngakiayoroche nigo barorekanire kogenda chinsemo chirichi ale gotebekana nga chibura burunchi boro kulinde nande ise kurigereria umugando manano renkoro chakire kwa go translate chikura kose ni gobono enesho of ya ODM necher na bagototebe muraibwense gagoteba tagwaka gento iguru kwa maru na konyara kabaga kumusaba gachagwa ama abera gose komotebi ya mokonye nchirinde yonsi muraibwense nigo abona arekane kumuraga ebichara uyu kabero mokonyoye umusike gachagwa skili ateba niga gendrete koleta siasa yokubabaga aba Kenya nabo igo agotebanga takonyara kabaga kwirana komotebinga na nyara kabaga kumusaba ama abera esinchirinde yonsi na nigo boni go mwanchumulire atetenga tago korabo sumba bonde bwensi asagoteba niga kwamba kororekana gotumika obo dictator koleta burayi obobe asensemo ya siasa na namona sa menyi ba Mount Kenya muraibwense niga ya kwanetaye keregete ase kanisa ya PCA kurunga Rubate Teachers College chinsemo chia chuka igamba ngombe se county ya Tharaka-Nithi mwanchumulire kurunga igamba ngombe litukuligoro na namono asanya tukabaga tebanga nigo bono gachagwa atete kwirukanga nero bwate chikure cha Mount Kenya kulinda atebiringa taliero bwate gati yabarayi bali baikira ntasensemeyo no yoromo konyo ye uyu kurunga Professor Kithure Kindiki nero tebetenga tekonyare kana tonyara ko batogosaba ama abera gose goteba kende gionsi ko chiase omoske ke gachagwa nga nero bwate chikuru mwanchumuliyete turayiguchinkwana cyakwana tulitukuligoro muraibwense nakwanete kulinde na omoswati ana waiguru muromo governor okirinyaga nero narwete nkwana yaye asagoteba nga nabwa tokoegena ngumuraibwense ngoira nale ntunde ya kabere tige turayiguchinkwana cyo mwanchu muligeli ngote buno director na ngenda tena gochigeli elio nyara ko bago koligeli na koranga nikikira Mungu atakushikilia na sisi I can speak for myself and the people of Kirinyaga. If you look at my face, I have absolutely no doubt, save for an act of God, that William Samoei Ruto, God willing, will be the president on August 10th 2027. I have no doubts. Atapata kura wapi? Nani atachaguliwa wapi? Ati mpaka hata na mimi nikiwa rais wa Kenya wanasema ati mimi niende nipige magoti kwao, ati nimuoshe sufuria, nioshe bakuli, nioshe vikombe kwake, ati ndio nipate kura ya Mount Kenya. Surely yani tumefika hapo. Yani na ati usipokubaliana na yeye, usipompigia magoti, basi wewe ni msaliti wa jamii. Really? Yani tumefika hapo. Hata wakoloni hawakutufikisha hapo. Hata slave traders hawakutufikisha hapo. Hiyo imepita kiwango. So nawauliza viongozi, jameni, wacheni kiburi mingi bwana. Punguzeni. Nyinyi ni binadamu. Nyinyi ni kama sisi. Na nawaambia viongozi na wananchi, Yeremia 7:15 inasema amelaaniwa mtu ambaye anamtumainia binadamu. Sisi tunamtumainia Mungu, na mimi nitapiga magoti mbele ya Mungu na tutanyenyekea mbele ya wananchi. Lakini ati mtu ako pale ati nani nipige magoti kwake? Hiyo ni haiwezekani bana. Muraiweza tebire tawa kaba marunse tago musaba
nga mwanya bantu na ndabatebaga na bakoloni mbaigite kirengekio siasa mwancho muligeli na eno iroche binegendete kona kwa basense ya Kenya birengeli byao nabo kubirwa century yo wikirani urutonyara kabatogo kwana utumanyinga ningikelia oroche kurendega igase page ya kane gazeti ya The Standard ngo kwa nerenga abasani ba William Ruto go sabara ibali bako bano murabwense nigo bagatebanga Uhuru na bibiria Joshua agatebika derage ndetego iligeli bwa chubuligeli yaguruga Uncle J aiga hasepeji akane kwa nerenga umurai bwense abasani baye nigo bono nande bairanie kumurage byara umurai umukuru bwense umuske Uhuru Kenyatta skili batebanga nero kale ko bagakurwe nengo iyo gendete ko bage ko finance imirubili ya Linda Mwananchi aswaga tebanga nigo bono batachikoba bagwanchirana ebikorwa bya igaiga nigo bayakwanite chinsemo chiricha viga mwanchu muligelia kera bachite chinsemo echo bariko babakoragwa no monogeri bwe bunge uyu kuruga Moses Wetangula kulende ntagete omo director itato bekire clip kya omo senator bwe county ya Kericho Mheshimiwa Cheriot asakwa detaga tebanga umuske Dr. Amini Muske Uhuru Kenyatta nere okurwa chibeso chiko ba chikorobeli merobeli yeke erombeli ya Linda Mwananchi niga yakwaneta yuritu kuligoro chinsemo chia viga boigo naruche nonye varu kibet ka korolekana go kwanenchire kamineyo mwanchi mulirite turego chinkwanecho ngoja tu na hiyo kelele yako mingi. Mwananchi anajua kutenganisha kati ya broker na viongozi, kati ya watu wanapanga maendeleo na watu ya matusi ambaye hakuna kitu yoyote. Na unajua musichanganikiwe, hii kikundi ilikuwa Vihiga na wale wengine wa kabila walikuwa Mombasa. Sponsor wao ni mmoja. Musifikiri ati ni vikundi mbili tofauti. Sponsor wao ni ule ambaye hajawahi kukubali ati William Ruto alimshinda kwa uchaguzi. Ndiye anaambia hawa wengine enda Vihiga, wale wengine enda Mombasa. Nyinyi tutapatana na nyinyi wakati mpira itatangazwa. Na ukipima, waja niwaambie wananchi wa Vihiga, unaona kwa ile kikundi iko Mombasa na hawa wakora walikuwa hapa Vihiga, hakuna hata size yangu, wachana na Weta na William Ruto. Wale ni watu wadogo sana. Tukisema tupelekane nao kwa siasa, wataenda kujificha chini ya vitanda ya bibi zao. Hakuna watu ya kufanya siasa na sisi hapo. Ile ni watu jua kali. Watu wamekuja bunge jana hata wajatofautisha maneno, wanaongea maneno mingi hapa. Mimi ningependa kuhimiza wananchi haswa wa mkoa huu wa Magharibi, hapa Vihiga na Kakamega na pande nyingine yote, msichanganywe na mabroka. Maneno inapangika vizuri. Viongozi wako hapa. Unaona hawa kina Weta, kiongozi ambaye hako hapa. Baada ya William Ruto, mtoto ya Western Kenya hapa pia apate uongozi wa taifa la Kenya. Kwani nyinyi hamzai marais? Si mnazaa marais pia? Kwa hivyo mtu asikae na hesabu mbalimbali. Na niwaambie, ukiangalia vile William Ruto alikanyaga nyuma ya Uhuru Kenyatta polepole, anatukanwa, anaambiwa maneno, mpaka siku ya leo amekalia kiti. Ningependa kwa Nchubuligili oyu no Senator Cheriot na ere ore kobagago kwane gatie binte bingabe tagago kwanera rochote birenga maega gose kera bodo buraibu muraibwense William Ruto bochikobo ikomwelio kerara kule ntunde aye nigo bachikoba bakwira ni burayi ubwo cyase chinsemo cha Western Kenya no bwate birengera byao nabokorwa negati yali yali se gazeti na ndaigoro yo mugano yo nabogwe somera asepeji nagotebi ere yakane na koranga ningi kelkeroro mwanchu muri turane asepeji gatana na limwa swagataba bono nigo amabuli amanene abere gakororekana sector yoboni bwesukali ya sense ya Kenya aswagala gatebanga nigo boni go mwanchu muri gele sukali elia egotebekana koba yechi industry yaberege go ikigwa asechicho koni cheito na namona aswagala gateba ekobage kubwata nigo mwanchu muri nakoba gekosangana nigune chinde bagateba kere mambye kero waswa asejokoni korosia gachae kawa karongori kago manyenge sukali elioko bagoko buruga watebanga tobeke nabo okonyoranga esukali eyoni gere eliyekurunga substandard aiga simonchu muri bagatebanga gazeti ya The Standard bateba nigo babekolero bunyabi nakomanyanga esukali EU yabaga koletwa yarengete kwandese industry eresekere ngugili batebe ebilioni ya 1.5
nigotebekana yarusitigwe ase port ya Mombasa na konyara kaba yekobekwa sama karatasi boya nabo igwekanyara kaba gekonigwa gochia asaba Kenya mugano ina bugwe somera umanyenga muchando bwesukali kamine yekera yabirige osose umubiro bumwenya bantu ngeli konyara kaba yekoreta liginde tangani bakale bakwanira niye koletu muchando bwa mara nabo igo yanyara kaba yekogera lisangulia ulia onchulili umwanchu muligeli nabogosoma asepechi gatanda limo mweshimiwa Maraga uyinero kolige kirokyo bora iwense nigobona asabira abasayi beso kibanyara kwa bakweliki bnaba kichukura muganole sepechi gatanda limo asa konyara kwa batebanga nigobona babwenete kwa bakweliki nagosoka eli banyara kwa bagwikirani nigateba abasayi nigobwatense menene asobwa kibwichukura bwichi ense ya Kenya asa goteba nigobale 52 ase emia ase obwaki buli wechikura yana kuba gwe somera gabu nabokoranga ninki keli keroro ase mwanchu muligeli atuli bono niga mojirisa kaja asa goteba nigo akare ko bagakora account ya Nairobi asenchire tabwatyo bwasioku nabo igasanyara ko bamatebinga abwenete ko bagakubuguli getambukiro eke nene mono nabo igo konyara ko bagakobike mirubiri yaye ya matuko arabosio na nabona asa gotebanga ogonchora egendo yikorukunge shift leadership ase county ya Nairobi bwasomera na koranga ningi kelikeroro ororenga ngakikonyara koba geokorekana ningenda takoya bwatia doche chitigalite chitai kaisano chibe chinsaibire semambi yabono na abageni baitura barumba gendete na kuyaligani guchikuba gotwara semambi yega tigandara aligerelia na ndendaira nese gazeti ya The Daily Nation aragata standard ya yaroro daraligerel Daily Nation make na arato nyaraka batokoligereli egati yaltu abere tokoligereli nga ninki kelikeroro senchira ya kelikebonete aigango kwana tore mwancho muligelia abantu bali bagwako bali sensemo ya Bomet ngokwana balenga kibako nyaraka babako minyokana gwako bali sensemo yu mungwana mugurunga Gideon Ngotwa nigagoteba nigegereti ko jaraka bagwako bali na ndengoraligerio chikwicha chiyo chioro kibako nyaraka bakwiruka ase cliff keliokoranga magena gara mange sana kulende kwa nyaraka bakoranga ningi kelkeroro aiga okwana tulegoro yabo busaba kuru mwanchu muri bali be bunge swate banga boni ge bunge nene nigo ya mutugutaisiko umubunge okurukunga Jack Wamboka oyule mubunge Bumula kubatekana kilibate banga nigo mwanchu muri abwatekana tigwe no obututukano bwechi million million ibere 50 na isana ibere kubatekana ngendeka mereke mwanchu muri kutwarora oyoro mokonyi bo omonogeli bwe bunge Muswati Gladys Sholei nero kunyara kaba akumurusi kurwa ase semeyu ye bunge ase committee ye bunge mwanchu muri eli kanyara kaba akumurusi oro na koranga kire aiga kokwana tole ngaki umurubeli yobekiru bwochikoba bakorusia bali bakorukunga abalendi bwichinsana naboigo konyara kwa bagotumeka abobsa bali ba NYS bali barwese amaigeli NYS bachikoba bakoranga kibagonyara kwa bakonyora chigas nandi boigo kwana bale ngaki abanyanyimbo bachikoba ko tumekwa ase ebiasara byabantu bene na koranga company chirichikona security chianyara kwa bachiko chitenda bune chubwe somerega igonye kole ase sector y'ubulendi nabo kunyara kwa gokumanyanga ningi kelikeroro mwancho muligeli asenchira eli yoboikiranu ase mambi yabono negati yaliare ase chigazeti ase mambi ye lirubendira aliyo komurusia BC oyole umuteneri w'ekiombe gya FKF Football Kenya Federation siboniga ekiombe kelikia FIFA na kero kigetagete Kenya arakabage koyegwa amauko kurwa ase kiombe kya FKF na boigo ase kiombe kelikia National Executive Council ekikia nyara kabage kogera mungwano yo akabaga kurusigwa ase BC na boigo swagateba ngoyole ngomokonyo McDonald Mariga nigeriteli bagali yaye mpaka ubu nengi wabere bokorekana bokoera bwesomere ase pechi 72 na bokonyara kaba gokumanyanga ningikeli keroro umwanchu muligeli Gor Mahia nigo bono yabetege ko yebuga team ya FC Leopards ase kiminano kelige gurunge dabi yaba amate na boyigo mwanchu muligeli ekanyara kaba koiro bunyangongo ase eligi ya Kenya bwesomere na koranga ningikeli keroro ase chigazeti chumwanchu muligeli tagete ndigerelie
ensemo echi cartoon ndoche teke mo yatigere bechinsa ibere na mangale se chigazeti na bogwe somera na kumanyanga ningi kelikeroro tatendigerelie ayale se chi cartoon mu director ne rero taraika guchinyora kinti gandara aligerelie na bongo gotebia mangana na mangara igara bukonyora libaga bwe somera na kora kulinde SPG 15 ye gazeti ya The Daily Nation igebwate cartoon ya koro kichinyoni chire igoro kigendete gwaka Eliugi chigoteba school dates akana makabese iji school mwana ni gabugoritie bag ya kwere nese school bagoteba school bag school fees aiga bagoteba bande mbarakana na igobono batakiri bagende ni chibese chiri chiabo bagwakana chi school fees ene season kurunyomba na omogwetana senye nje school fees yetarakanu go naboroche ngani nkigeko bagego kwane rugabo nabali mubwene terende mokonye abantu nabo babwene tebakana nje school fees na kwenda ase abana basoyese school batana kwa babago seligo tate kuligerelie igazeti ya The Standard nero ndole cartoon ya base bako ibeka egocha abachi page 12 kulendera tuyandara ram page ire ngaba kayebegete tibago chabaye onyambali ko ibeka oro bagenda baka page 16 17 ndara yeligia umwanchu muligeli torore ne page ya kalengeregere page 15 gatatu aigango kwa nabali chisemina baro babegete ndenga career pathways tangani STEM ya kabere babeka sports and science mweli ya gatatu bagateba social sciences aiga kubuli bale me I want to be a politician so that I can be denying everything that I do or say bana batebirenga nchebono gontagete kabo mwana siasa moli kyokombe ko mwalimu ntagete nchigokane kingokora na bintu binde byonse no mbiri nakwanire mbekane katuni rabu gekorokia yendegoro nga lasting lesson ngaki abana siasa bakawa perceived bakwana bateba talinche nateba aigane Soko TV mwanchumuli chetre chinsaibre neta kya monta etatondo mutumoko tokoirana torora bageni baitogose baikire ilitunyara koba tugotwara enkwane echinkanda chia siasa na mange tochikoba tugukwana naye no chikoba gokonyora libaga elio akesi migo chaga igatokwane gatia bali batumire chi message na barona bongoligereri chi reaction chain kera twire ne kurwa asu mutumoko yumosini ilitunyara koba tugukwana amange Eye Soko TV uboroso umugusi omwancho mulire bwa Soko TV igetaseni gen Soko TV nibugia tira senge nchao kokolekera amangana amaya ayata bwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko baka wataka atabwati gwanchiro bonda bwensi korwa se bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Stephen Embonde kurwa se county ya Kisii elietari Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amagiye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili cheni gongoro perpetual machin na nyora netrobin yen Soko TV oboroso bomogusi obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo togo konya abantu buna umwana funzi orenge ko ende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yakireke wango guikaruari panya oroyo onde orenge ko ende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bwe asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora kingatare icyobutindo amarere nigagendre tugotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso
ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo chenu asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime Yensoko TV oburuso umuguse Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete kyobo balimo kibirengeralyo eliokolenta amontelyo ya magenderero asama tukabusyo na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalenge omuseneta omuchorwa wekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwandereria wekerugo kyoburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwe kerugo kyaye kyoboseneta asogotenena nomugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinya kiuchumi konana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliryo mugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bwomwakugocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obo balimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku uyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi obulimira bwesiro yobunda bwense kulende tali nchirende osura krobulimi obiyoke enyoreri bagalya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya igiri obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ngono yengiya gale konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyona nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa nibere cyamuragoba weka chinsa isato asomurobere oberemi nobotugi ekeruture semia mange kura saberemi chini gongoro ka pathway machine asomurobere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomuguse Eye Yensoko TV oboroso bw'umugusi nando mwanchu mulili chindri taka sana isa tumaige chinsa ibire sema mbia bono murubili Nsoko bwakire ande mono semono yabo ense boniga nigo ntagete tokore gento ikorukunga kurigiriria liagendeta sensemo ya siasa na mangaro kwa yategerere chinkwana wa chirolire chibicha gwa chiumire se mtandao na mono kwigura barai ao bakuru birengereri byabo bali bachukwa bagonkonya kurigiriria mange
no balese studio kule ndo mogeni mutanganero ikira ukurunga Hassan Nyang'au no manyete na ndane mono ni gare omurwaneri bwo kuriye kirwo kyo bwe MC kuru asensemo ye ward ya Mawawa na gwitira sekia magia Jubilee na chikobaga gototebi kule nde sekirenga na bagototebi kiliaro rire kirase siasa nebirengera biyaye na mono atotebi nga kibachi tensemelia ya Lionsune bakararia mbanyorete kiliero nga kibanywete jisoda bagakwana mangana kibatebete duoro rero gototebi semambia boro naye gokonyora libaga dabogo kwana ototebi nga siasa kira litukubinegendete chipono chiabiri talikie 25 gikelioroche asensemo ya siasa igona kwaliganiri na ndera boko nyarakabako gukwana into asensemo yitu mtandao nigotonyora bune Nsoko TV ali sensemo ya Facebook tubwate bone gaba bwatani gwitani kiri bukomi na ekabe asomugando yuboli bagendete kubwatigeta seni gitogenda sensemo ya YouTube o subscribe na gotubwate bune Nsoko TV no ninche Innocent Onyango na boko mbwatia asensemeli ya Facebook mheshimiwa tigandara korangelilie teli Nakiogenda tasani. Mbiyande morano Innocent. Yanga utata biole. Biyamano kema. Yusuke kwa leta bituguru ororo. Chaka bano. Biyamano sana tigangire kwa gamba kwani omugusi. Nangote otambe omugusi yorugusi. Omugusi ore Nairobi omugusi ore state ya Michael. Simambia bono sase marogo bayo mutasaberate. Nabakwandi amaiga manene ngabwakire bia. Biyamona sana. Igono kwale ngato che Lionsune. No na lenga Lionsune. Ya Lionsune na lenga Ro Friday. Mangana lenga tabantu baje Lionsune na kolekanete. Andrende na batuko yakwana kero. Birengere bya boligo. Litukolindete. No nyandero. Tulega batuko kwana mangana Lionsune. Okay. Literally Lionsune. It was a good forum. Okay. Esengente buna omugusi bononto bwate presidential candidate. Kwa kwandeli bagonte Lionsune buna yarenge asemba mbia bono mwanchumuligeli ni huetasa nyo ikiraiga. Rabotoga teba igokora mubuli kwa murutire 20 ogotebi nga Lionsune yarenge. Tukuli gorontu arenge gaiga no yokoli oyoro mubunge soyo kabero mubunge bwensemo ya West Mugirango mheshimiwa Kimosi na ndo yoro mocheremani go se munyakirogo bwe kiamagia Jubilee na era nakwanete no yominto Clinton ndigi na bokonyole nkwane USSML ya YouTube otegerenki kiliabete gakoteba litukuli goro igoro ali atungete kiamagia Jubilee asema mbia bono lero litukulia lero ntwabwatelingana litulirabu asetwale ko batogo kwanera amange anamono twakwanera igoro ya mariga ntete ndangelie omo orayo yonere atotebi nga ningikelia ere asensemeyo akunyara kabaga kumanya igoro ya mariga togoteba nga mariga yo muntu okorera nenkwana enene ekera umuntu utali gukwana mariga yo muntu okorera nenkwana enene ekera umuntu utali gukwana narayo asantu wale wote nga mariga yo muntu okorera nenkwana enene ekera umuntu utali gukwana amariga yo muntu okorera nenkwana enene ekera umuntu utali gukwana ekana na berego eyenga ekurunga ogukwana kwa bukiriru na inde ogukwana okuna bokora bogukwana gwokobea oso gukwana kwa mogoko mata bantu mbarekara bakabana mogoko amangana ko musinyi boso ko mosoka kurwa sebi ko babiyaye lakini wacha kanyara ngo muntu oyo kako etinya mariga amonto ndi narura akorera ingana ryo kubeya tanyara gukwana esengi y'ubururu lakini asa mariga ororenga umuntu oyo okwanire go so communicate egekorwa kelikia ikirasa nkora yaye so amariga na communication ya nene okwanire igoro ya mariga kwante ikwarenge ngikiarenge Lionsune bano tebi Lionsune ya beta Friday no naringe una nachaka gutwika goteba nachaka gutwika goteba nga gusine bwate presidential candidate na inde uno mugusitu ngene tenga na bago chikonyora etikiti ya United Opposition elinde abo murwareli wekero kyo president ya se country aiga then ekabanga nere muhimu go consolidate a background ya sakurwa but siasa yere local kisa chini siasa nkwambia kwa local as much as is looking for a national position but again
nabwente go consolidate ose kubika hamo asakurwa so then elitukerie kabanga na litukakumirana na candidates bali abarwaniriri birogo bye birango ao ukurwa se orogongo rwa gusi abantu twarengaria n'abantu kurwa se constituency cyo speech ya Nyamira constituency nya ntwarenge abantu be constituency cyo speech ya Kisii constituency Kianda naende abantu bandi mbara ngoro kuria so se kurwa migori dingana rinene omuraya tangiriti abantu kugumanya igani nge kuba assurance go se confidence nga ekerera ike enga ki yo ticket mate asitia segendo go tanda bana siasa tegendo go kunga ticket ekero chira ike chiko ruanererwa ikariwe tobo obo assurance osena enega tinga kero muntu eruanerera ase mwana inji negento kiriye ticket ngeri go chikoya guno bosani no bwamate no boiri igo kirabe egento kyabana inji kirabe active bakoye namba ya kabiri omurai nabwate sabaria gocha Narok on tarehe Friday tarehe Friday aba gaka bananebe kimasai bamwariganirie elinde bazikombokora muno mugaka baba Masai so then naro yarenge buya banyorane n'abantu bamwabo nabaria bari aspirants abara mobilize abantu bagusi ngayo bono gusi Friday wensi bitu aburi butogenda Narok elinde to mukobe omugaka Matiang'i elinde aba Masai bachikumutura mate actually and they say dinga aba Masai barure kurwa Tanzania mata Masai bago chagara kurwa kirigori sinaro komataga bagenda all the way paka Arusha Tanzania kwira nando ntebie gutwirwa mate nando ntebi nkenta uchikumutura matira bakuruye kuru Tanzania lakini abande kera bakurigirira babe bagatebanga nigo bakurwa chinsemo chirikinde aigane Nsoko TV mwanchu murigiriri ebenga bona ligwa soire utete kumanyanga ningi kirikegendete semambia bono kwa iguru inasa nyangau nabuna natie kago tebi ni garu mubwatani bw'ikiama gya Jubilee negati y'abaraibali babwatera ngo yo kurigie kirugo cy'obwe MCA kurutinsemo cy'amawawa na namono rero tari mawawa tugukwanira gaiga tutete kubika kiregento into perspective ngikirikegendete elitunyara ko batokora ko igure nk'umweshimiwa Fred Matiang'i na umerana n'abarayi abu chinsemo cy'Elion Sune timaiti go sabarayi bande mbale barorekana gutwara kwimurungania abande banganyire kurwa se kambi yu abande nigo babwate batachete cinchira ibere unde naro konyorore muina agotebi nonde na Fred usuka muina agotebi nonde numurayi kurukwa mu governor Simba unde kwarigereri muina kwanyora noere abarayi kamina bumbara orebekerenge kaminekia se campaign no you know mate innocent as a siasa nebuate uko etaita ose movements you know bado njiroro ngabona ko tuarengari nabo ko ari kwibuchi nkumanga barayi mbaroro bari Kenya Kwanza lakini ba rorekanire bachi tunane mikutaniri ya Kenya Kwanza president ya kora kuma ko yunga yaya ngase ngiye nganera mu guseyende ngocha bari asameye ya Jubilee erinde babwati si presidential candidate ya Jubilee bari nane nubo mane inga abantu mbaroro bono igabarase Jubilee be identified lakini muna toguchukana kuganda gochumotwe ngo ikabarase naende nabarabuo excitement yabo gose you know omokyobo about the same ogochiko kogandansi nani nabarabuo nyole bakongane gucha asigete mate bono ngo ikira so monda karanga linga ki lakini ndagenda kabera Jubilee and otore na innocent yo kororagana ngana ichiamani mbuya bagukwana nikatua nyorone na rime kutano bagukwana ni baga ni bya kabisa base kabya bakoranga ochiamani yote innocent na rakonda kwa etiquette nchibona ndongo kara wigira wono mwako yo mutinyi komi igonko nganya nganda sanga so abana siasa bana baliga naende akarokumira those experienced politicians igo bago batebinga gentomba ko ganda chikura as bago chiko subjected to nominations so egento yako gara abantu bago chiko bana ndi bago chaka goetanana na kunganya
a problem ya mena nominations. Okay. Because ekaro kuimuka jikura, igota de kuimuka jikura, supporters ba bata de ko ballot. Okay. Boma nya konyoranga in one way or the other no bwata inability go no bwata uremerwa buta kubeke obe subjected to a process so we direct ticket or something of that sort. So egendo ga ko obo ikachinga kigete karo korra okorengera buya kwarange chama getenero rero ngoga nange weta ticket rioka ndoke ballot. Okay. So bono kwama konyoranga movement you egendo ga ko gara movement iliaba is all about nominations. No, nominations. Namoro mheshimiwa Anthony Kibagendi. Yes. Ngamoro mheshimiwa Cliff Gesairo. Yes. Na bora togetolie no mheshimiwa Onyonga na bira togetolie official yekia magia Jubilee. Batekera mwikaransi tena barabugati ali who are they asekia makino. Well, as at now, officially in ODM. Abaska once batatu. They are sitting members of parliament. But bono igoba itira as friends of Jubilee and the possibility to the future ekarochinga kichigo kekangara gekubugi wabunge kubunwa definitely they will be coming to Jubilee. Coming to Jubilee. Goba Rande na Edwin Sifuna. Yes. Does that trouble you? Not really. You know, na naika ko katavia chinsa chinden chire mokoba na bono to wate nga NCCK. You know, ya buli libolia ba kanisa. You know, does it leave ngo tigero montorusi identity ya ye kanisa yaye? Waira niri. Wacho muligereria semambe yabono chetri chitaike 20 bayechinsa ibiro inero ukuru kwasani nyangau. Uragoteba nga nigo bagendete kuligereria ngakibaka basobwamo ade batebire ngaba bande babwaterie ta nigo batagete baro bacholerwe ensemi yekurie ngiya. Actually baba sakuru. Murari una wakwana ringaniriria abo kibagendi ande ringaniriria kwa to open tigandi tebe nga Clive Gesairo ekero agokore address yaye na kibagendi na arete tamaga Sifuna aria sumukutano yosune igatebe temuna na chaga iga abasani baitomba tutuma maiga umusani oyomo Sifuna umusani onde Babu Owino alafu Onyonga inisi address Onyonga agateba nga ekero muroje toka bamuinoga aria na sande tari ngaigo tu aruraiga no gokoro chidaracha. Are you seeing now? Ene daracha to begete at the fullness of time asichinga kichibwana date bari na bwa basani tugocha gokaraki gocha amo tubwaterane. Okay. Tiga dara gotigira gwekara watebe in fullness of time ngegere ibiro bireke mbeso kibakwane buna batagete nayo mwancho muligereri nabo wesoki ukwane gochaga igasigita seni namba itegere 0788 666663 asemambia bona bokoba gukwana na intu asemambia ntagete mu director itara tobekera enkwana ya Milio Dhiambo asaga tebanga manyete ni intue twagere Sifuna abeire nyencheye twa musugumete toko moselia nenchira ya machayo igento kirire obeire gakwagachikana koba kerengekyo egerema ko mwarigania mugeni itaru ibirengeri bya ningoroshe kwa kore kore kende tigatora igwa enkwana ya Milio Dhiambo. And I want to say here without fear that I had warned even against us chasing Sifuna from the party. And the reason is because I knew by the nature of his politics he was bound at some point to leave. Yeah. But when we mistreat somebody, then we make him a hero. We have created a hero out of Sifuna. I'm not saying he's not a hero, but he wasn't what he is now. Our mistreating Sifuna is what has made Sifuna a hero. So let us be careful the way we are dealing with our issues. When Mini raised these things, some goons were sent to beat me in Kilifi. When I raised these issues, I was shouted down in Kisumu. But I will say without fear that there's a party that I love. We must strengthen our party. And that show of strengthening our party means there must be internal party democracy. Chumuliri ko igure ntagete nande boigo to tegerere enkwana y'umurayibwe ensenere
asagoteba ng'ate kunyarekana pi enchake gusasima abantu ng'enda samaru ng'egere tunyare koba tugutwara ukoigwana nere niga yakwanete chinsemo chia Tharaka Nithi ritukorie igora kege ntugekora ngobeka chinkwane chibere nigo ntagete nchibeke sekerenga litanga nintutagete kurigereria ng'anga kyumurai bwense nera agendete koba gakurigia ubusani nabo igo kurigi chikura kurwasi chinsemo chiri chiamanyekanite ne chiaye nabo igo nkwane iyo ya Millie Odhiambo bune korokia Edwin Sifuna ng'agendete gokora gintu gikuru kwanga chitaro chiaye chia linda mwananchi ase chinsemo director itotigarato bekire nkwane ituraye gunero atapata kura wapi, nani atachaguliwa wapi. Ati mpaka hata na mimi nikiwa rais wa Kenya wanasema ati mimi niende nipige magoti kwao, ati nimuoshe sufuria, nioshe bakuli, nioshe vikombe kwake, ati ndio nipate kura ya Mount Kenya. Surely, yani tumefika hapo. Yani na ati usipokubaliana na yeye, usipompigia magoti, basi wewe ni msaliti wa jamii. Really? Yani tumefika hapo. Hata wakoloni hawakutufikisha hapo. Hata slave traders hawakutufikisha hapo. Hiyo imepita kiwango. So nawauliza viongozi, jameni, wacheni kiburi mingi bwana. Punguzeni. Nyinyi ni binadamu. Nyinyi ni kama sisi. Na nawaambia viongozi na wananchi, Yeremia 7:15 inasema amelaaniwa mtu ambaye anamtumainia binadamu. Wajumbuligiriria seba biabaro riwete ne chinkwana nako bekira ibere ntanganigo yaringe yo mujumbe Millie Odhiambo nabo na kwiguru mu director itachi asire nkwana yo murayi bwensa gateba busumba mbuyo tinko genda samaruane nga egera nchiko banko kolera nyarebe mirimo tako bo mutumwa na ndega kubuli nga no mwikirisia sense meyo na ndakubuli ira nanse abarayaba mumanye intumwa nyabantu murayi bwense bono soiro soru wanchaga gatebere mwanya bantu nabande tego ikira echikoba yakolekana 2 speeches different times chinsemo no tigancha kere speech ya Millie Mabona Odhiambo gesa she's very correct actually onyo muntu nara se echame kuruko ODM obatebirie obaire voice of reason o tebira mangana abwente ko tebwa na gokoreka no muske okurukwa Millie Mabona Odhiambo gesa obatebirie kene and actually na on record to have said inga asumu kutano rio kore to Kilifi ekero batagete ko Sifuna igabe toyomo okanete mono kigimanga te kunyarekana mu bute Sifuna ngote nkomo kora tore omuntu monene mono bunata bwenereti nanda berego okuburukani ko batagete kuburukana Sifuna mbabe tactical mbabe tia abantu abangani ona to deal with him erinde bamo subjectie expose kororekana ko barwanie rinda koreki bamosoki actually bono barorekana tengana bakumurwani na butambe kero umuntu akororekana kurwani wa e public ige komwanja wano public ya mwantire ba create monument in Sifuna oyo bono batanyare gotanga e wiki ria ririkonya tu achira off air na gotebia e grupu ya Gladys Wanga Nyasuna Nyangawaya no mugago kuruko buru tigabari affair ya William Ruto ekero bari affair bairane bagende na makokarense bajoini omungano o Sifuna ba play a role Sifuna araba orenga be party leader na Sifuna tigare ko gwerende na ririo kabara nyare ko confront ya serikali ye elinde baja confront gento kendo yose baraga ni kurwa serikali ye bono mungano raba konye konyore gentekyo no mungano okorokwa ngoyo Sifuna wetanigo bari bono mbache bachaka koro kuwa machaya nande machaya ari kwa koraki kwa yarora of course riria mbakerio yase niniga murai wensa akabarangiri state house yari akaba endagere ritu atabetherie ntangani eri ekusini eri koreteki rosiri buya weekend yeti kwa baigwete bagwa kariogi mono lakini rende kogenda mutwe ekero yatugete nga Sifuna osoire Kisumu ase vishindo ebinene
ngibago chakota yumurai wense manje yakagirenga Kisumu ngataga paraki ta gutacha nga resistance na koreki nebe resistance ya ko de ko etaro kanante obwancha niyo bonana mono kigima ukarorekana na I think Sifuna obo maana na bokorekana nga no mwana funcio muyo lengo Raila Odinga because ekrama tenga ngoja Kisumu igagenda tatite chingegu Luanda mate Luanda yesanga tabagere nabaluya aganda tase chingegu viga orubeberwa viga gari nyangori gorarie ketiro gorarie nabagere gari banyahera no bakoreteki no bari so iga chiete angeno asago chakogenda akabeka mukutano okaoro kibari ba mate ngayaya you know to test the waters bari ba mate na baro akayumba ya marogo banga bari tayari alafu ekera aso etaria nagachieta se embera yo mugaka Raila Odinga na nde chitaro chire ne choko chikolgirerie mbere mugaka Raila bono okogenda kuria maraga na endo okogenda kuria okay maraga teramanyekana ono moto topanyete Sifuna ya troja trisia no manyete akijore mangana maraga manto mbari ko yamanya mono I don't know but it's okay nayo ko yamanya no roboria bantu na muri na baro studio the last time mo gota mangana maraga na rikoro na mbiade tigana gotema bono akagenda asembera yo mugaka Raila Odinga you know abagera na baluya mbabu atebi mira getebyo gukwana nabantu bakarureki bararire do you know what he was communicating igagenda tegaria kaoro kia abantu bali baluo Nyanza ngana ichiraga na kwane no mugaka nambu ate message mugaka karureki angaire ngo baretere Kisumu and then I think akakirite enthusiasm akakirite excitement nga umuntu yo bado rocho sobo sani bali bano mugaka ogendere bakasembera yo mugaka no muntu ogotarira abantu bali bakure matatarizi wa kwanda bogere egigetari common in Kisii okonyora bogere na buluya chimbera chikoreteki chisimentiri ntwe tokoira ni amaroba to close story abakara bakasementi timberechi mbabwatege ntogete kenga gekoganda bana gukwana so ogukwana koria labda na kukoria abagara babete excited oyo nabwate message yo mugaka nande chinjira sote osoire ne chimbo cyo mugaka a speech in president for the first time na rolire a president yeto kurukunga William Ruto agukwana with some form of humility ekero kwa matagarara tinkuma I am not a communication expert lakini ekero kwa matagarara you know it sounds like he has stepped down a staircase yakamo from his normal way of communication bona mbakoro chochira gasome Biblia as much as ya comment ke vungo kelinga kere 17:5 Jeremia 17:15 Jeremia ego ngakete kere 17:5 otango oragiriwe omuntu yo gakoraki okubataka me amanya bantu but yubo mane bwa magana as much as ya go dismiss omuntu yo ngokanda go sibi byombo bwoya ebyombo birira as masibie onye tako bisibi bwo mondoria abantu bari akorigi ba Mount Kenya tibari amonera koira na tole mathioya igoro no mwishimiwa Fred Alenga totebinga ere onyorire egibutantara asa gusibiri gusenere gakari gusibiri sukunyuma machumurigirite turando mutimo komusini omugeni ondengo chare gaiga ilia tubwate sikutwale nkwane yegaiga negeta Senior Soko TV namba ito noiro chabwa screen Soko TV oboroso bw'umugusi mugusi omwancho murigiriri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa asichi county birechi ya Gusii Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigiriri aso mugusi ya nyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi ili okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Soko TV ili etaliane ni Innocent Onyango korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate omwancho murge gwe Soko TV ntobeto koretera amangana magia buna ne twateka kurwa gaiga miyobo katakati
Mochi o Nairobi igoika igabo sore nchekoro kwa Daniel Omwaga ni yene Soko TV oboroso womugusi ubugima n'urugendo rubwata mange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririye imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa na ibole tukinde buya bebuya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka ngotifera po ngoira samago wani kamenya gutokanga na twali roba wana wacha gete aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Soko TV oboroso bumugusi Kurumucho manu Nairobi Kisii Nyamira nechingongo chinde chense ya Kenya abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yo buikirano imanya mange nabwo bwatira Soko TV koigeka chingenjo chyomugusi Soko TV oboroso bumugusi mrna nabali bechinguru erikwe manya abona wataka kuruchitananya chense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondegi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kige kos kiamesa yamangana magia Eye Soko TV oboroso bumugusi onye kubwateri bolyo Muligere 35 chaitire semambia bono chinsa ibere chabono mambi na mentire kirogo gaiga mugani ondo chire gaiga nere ntete mweli bagara gukwania kurungeri kimukwa oyo rera kurukungu murai no twalenga nere last time wekwendete biano murai yes sembiere kabisa sembiere abantu baitombia bale despite rende makongwaro tali kubara nali lakini abantu mbia alimbogi chora alimbogi chora wote abagichora mbia bale patrende bali be in terms of una bone mbule gutuga aranchire goeteka so emesukoske menge patrende witanga godinga na twanchire tenko boka bale na barundi bapara ngo bateinga babororo linde baira abantu baito baika byaso babicha Eric Mugwa nera no mwana siasa mwancho muligereri igakurigia ekirogo kyo obwe MCA kurubo gichora lakini nendere aro tuli gukwana yaba gichora ndimbakanetia drave to gukwana kwa jali twachaka utaraika gaiga kwa twara kwane na Hassan Yasinini gukwana twarenge chinkwana nchire ibire twabeka inkwana nere yo murai bwense asale kwa bakago kwana kulende ntagete asoye egeka kirege sindi bosiga mo director ito atobekire inkwana nere gaiga kwane bono tolese siasa ya ODM ngwana nere kwanire gaiga na oyo korokwa mo senator Oviga Godfrey Ososi igare gotebia mweshimiwa mo governor bwe county ya Siaya James Orengo gochagira bono iga na acting party leader bwe kiamagia ODM sencho tete kuraje lekire gatete kurera dasa Asani Bugango kurakini tigatore igwe nkwaneyo kabaronge kwamba hii kikundi yetu tuko na mzee wetu wa nguvu, mzee wa ukweli, mzee ambaye amepigana na Raila pamoja, anaitwa James Orengo. James Orengo anajua katiba mpya, ameleta vyama vingi, amefungwa, amefanya kila kitu. Si mnaona anatembea na sisi? Si mnaona anatembea na vijana?
Sasa kama tuko na James Orengo, ni mzee gani tunahitaji? Ni mzee gani tunahitaji? Na mimi nataka kuunga mkono kwamba Mheshimiwa Orengo, wewe sasa ndio party leader wa ODM. Machumuli twiranire nawe tebine Soko TV. Hassan, party leader bwena niru. Oburu no wale. Ya nakina gotebiri karenga ase Oburu na Nyang'awa yababerete Gladys Wanga Nyasuna tikabali affair ya Ruto. You know wete karore zikaga street. Nguyura basabara rabagatebanga abaoza aba bagatebanga nyaruka ya DFA. Na barabu bono tikabali affair ya Ruto wairane ase Sifuna na Baba Orengo. Actually ODM ya severate ne chinjire bintu bigokorekana na bongo tebanga na bebwenete Orenga be party leader. Number 1 is ngenje, he has been around. Number 2 now what experience Orenga has even had his own party before na tole chama yaye achirete kuborerio borais in 1997 I think. Yes. I think it's Safina. No, not Safina. Something, but now at least now to a party. So now we have the simple experience you Korani a party. But again, as again, Barenga Basani Baraila, and he has been around the ODM structures, so he understands better. Then again, Emesingeri Agache to ODM. Number 1, Yoko Ruanera. Orengo bugima bwa ebonsipi igaberega kurwanirira obo maene no obuya bwa bananchi. So na ODM ige yagachira ase foundation echinga igaciana gokoraki no kurwanirira. So ekero akoegwa obo urayiboria na borenga aragendererie amaroraria ye chama ya ODM. Na ende na magotebanga egento kende gekogera ka aegwe ororekanire na resistant because ngweguririnye Mombasa nyaruka yarera gegotebanga ODM yagachetwa out of resistance. Orengo nare battle hardened. Orengo na bakuamba gukwa ogosemeringa ta kugurwa erinde atigo mwananchi. Are you seeing now? Now wono gako combine chingurwe china Sifuna na baba Bapo Wino and the rest na wono baba kebagendi, then ODM iri na bekoba enkongu irae eserikali chingagi chinkongu chogokore bintu na bakorete batagete. Lakini okwira na se ODM Oburu asare party leader egase nankongu bari nabo bakwabusiwa nabo bakwabusiwa ari asomo muraiwe saga tabanga agojiko kwa kwabusa na gosibye bintu bari boroboro baikirias bakwabusiwa na gosibye bintu ando moerio ritware koga no murai na kwana ekebungo kiage bibilia gokwandeli bagwira ndoro tigandara leta misteri kese ngwana eriki kwaigure boniga abande bara over few days commentators basiasa bari gotebo ODM yaerire abande bari gatebo igo but boniga ise kurigereria systematic structure ya Linda Mwananchi ya chakire kuri claim ngabatage tobora ibwe kiamba kia ODM na ande ba declare nonye norengo bwe komonyene bwe declare ko be party leader acting position agera tabanga esenye nchekoreka no Oburu ya Mosinyire. What does it mean? ODM is likely to make a comeback ese siasa ya Kenya? Actually tete ko tabanga litangani Linda Mwananchi nero ndatebe ODM eliraira tutigera ekrara. Sababu yagera nateba igo litangani kabisa onyorenga umugavana Osiaya James Orengo batalire na Raila from Barabasai. Siri ya Raila, part of the siri ya Raila na bogotoka ng'omwaka James Orengo na yibwate. Namba ibere abantu bale Linda Mwananchi na buba beire mono pillars be party ya ODM. Obwati gocha in terms of advice yoko agache patielia in terms of cross structure no nyine amachiko na Orengo has been part of it. Omwana kurukuvuna omo senator Nairobi nere enchiranero mwaka Raila mwaminiti. No nyine kero Sifuna ale gukwana Raila ale gukania abantu ngatiga Sifuna kwane kolengana ne birengere bibe buna bikorete
bire tare kumupinga ase eng'encho namanyete ng'a egento Sifuna agokwana na egento kiobomaene despite Raila orarete kare broad based Raila said ng'a ere egento atagete no koreta abantu amo na koreta omorembe ase ense yaito ya Kenya lakini tutebeti ng'a bono ntoche togende baka 2027 naende togende gusupport president obasi korigereria omorengo Oburu Odinga agajoinie government nere cross structures chiaye gusinaike nabeke bikoroto biri bya Raila but asita origererie story gocha asita yo Oburu Odinga abeire resistant asugumire serikali in one way or the other gusa fight for the people this country so abantu aba bali muino gase babo Sifuna bali asbaborengo bali babeire resistant n'abantu babeire bakurwanira oboene wa bakenya so ekero gukwana igo Eric kwenye asani ukwanire igoro ya Sifuna kogenda ase embera ya umusikera Raila Amolo Odinga ngakibwate significance na ndu sekurigeria seme yo Oburu Odinga nere goteba ntu Raila agera ruete se amaene ebirengeri biaye nkoro yaye yarenge ase broad based government na handega tagete rutaira nentunde ya kabire asita iyo Raila arigete gusate netagateba ng'a natagete ruta chabe president after 2027 egenta tebete iga joineti serikali ya Ruto ko make sure ng'a Bakenya banyorire oboene bwabo ntamusoba magenderero ntamusoba omoremba sense yaito ya Kenya okay yes biabono sana mwanchu muligirari ntagete turaigwe nkwana ya omoske Oburu Odinga kera magana yu asoka ngabone party leader nde achirere in acting position nere nakairanire tio mwanchu muligete makwirana na igwasa natete gukwa neke bungu kyumuraibwese nyuga kike bungu ekarasa nandike bungu ngakigwake nyoro mulisi you know I think siasa ye Ruto tigatige ebibungo n'ababadiri n'abafather n'abarania it's not the first time a president yaito yakwotirie ekebungo getari the correct one actually so kogenda obo follow history ayo correct biblical scriptures many times maybe go konyora bwata an idea about this scripture getata tekobeka into application but he gets it wrong nawono blatantly asago tebanga ngoragiriri wo muntu tagete gokore kwende ku ngoko ukanda ku sasimo muntu nga it's 1715 it is clearly 17:5 the other day na comment thing nga Psalms you know it is not even in existence are you seeing now so you know yeko ambako mubekera uma tenko bare label ko muntu mongaineri so wana yeko ambako mubekera asachi tabechiria abantu bakobekera chikiro cyo mongaineri yamba kumubekera ngo chire mpaka naona aso Biblia amangana amarikare clear naro bekiro boli masare amangana nare yokweba nubu ngainiri mboro igango igutulike bunge kingo barangelinde gochoro tigatora ategere kwana yo Oburu Odinga kotetea kare position yae. I don't care whether somebody goes and declares himself a party leader. Party leader, you can be a party leader of the trees, you can be party leader of the birds, of any other party, but you are certainly not the party leader of ODM. And if you think you have any other way of taking this thing, I tell you, oh. Wachamuligili tuiranire ekwamba korengane yageje tiombo gakasara tumekwira no metera die getukire gwatete gukwanda ndatebe iga innocent umwako Oburu uikigo oro kiungenere buche enyamano ere gari ta wanja akani gunga bono talikona chanyame so is fighting for his space asokonyora igento kurwa se president. But in the real sense, origereria ngencho olengo basoete Kisumu. Despite mebango ya lengo yogo salime kutaneli na nini. But it was a strong force. Yani nga nchirate yo bari gutangeka. Ekero basoete alia yani engabono Raila bogete. Ekiagera ense ya tegererete. Eke gasoka kap eliogiri gasoka lialengelie chinguru. Omwako Raila
nonye Raila asaraire goika bale batebanga emira nere yabagere gocha yaba na spirit ngocha chire chiatalira abantu na nini spirit yo mwaka Raila igera ase linda mwananchi spirit yende ya muinogaiga nelinga abatagete go fight fonga rutaba egento origereri asetayo mukutano toyo linda mwananchi yabangire goseko goli gose nabasaegete orare babegete uniform chia ODM yani ebintu getenga bapribe abantu bamanya gocha lakini origererie side ya Oburu mukutano toyo bakogenda batabegete uniform yabantu bali bakobogoli baira bajiko bali present gari asbago kole mukutano yao it means inga spirit yo mwaka Raila igere na Olengo na Sifuna na babo win ababande no kobogoli umusaraba batali konyara kobogoli ogenda so wenda mwachubuliri tikatwira nande asan taito kwanire senkwane yo tumaikoira na finance ya tokireme kutane ya linda mwananchi mosenetaro ni cherioti nabwate lietali finance yeme kutane taito raru birengera libyagese party leader baikoira na waseka sade kana kwe ngo tumaikoira na endo director to bekere aro ni cherio omwakoria nagote omwakoria osireri igwe si bono mwaka atakwimoka gochaka gototebi ng'o actually bono omonto kwenda gotebu ng'o nere because chinguru chiria chikogera ogenda oruka ase obosi bwa William Ruto bagamba igoro buna bagochi komobwatisia omosike Innocent chinguru chiria chiakeanigwa sobonene chiakeanigwa seke wange kanana sana and more especially ekero ribagaria tugete ekiombe kiorengo na Sifuna kegasoa omochukuru kunge city city tobwateta country ya igabona iga chire fairly active nekoro kunge city ya Nairobi city ya Mombasa ne city ya Rari ya Kisumu of course Nakuru ya etwe but status chia ya nchire elevate to a point go yenyo gona debate tole ne Eldoret na no kisi ya choro ngata ko city kai kisi ya ngata ko city because economy ya kisi igaria igere so much strong wetani a lot of even wetani Kisumu eri what andara tigira but that is a topic for another day no enge batise inorogoro awa kwante ne city kwa matenge para yuke weta ne gioskia abantu bakonie echa ya my brother ya Sokuru my brother no me tengo echa ya Sokuru is a very serious economy no me tenga mawa une bwate ba ke factory echa abaire ni bagatata baba wako bakole mugichora nongo so bueno such that I don't lose my thought process omugako buru nere natebo bwente gotebu ng'o because chinguru chia very cribble chia very cut into size bono tabu atinguru choko na kogendera ko convince William Ruto ibatete kugwake go komanere nganko ndari go deliver ekiombe kekurukunga kialuo Nyanza gotia sare and watch this space ekero Kisumu ya kunetwe igateka actually abantu bari batebetenga ese mekutano ya linda mwananchi bakorire Kisumu yategete gwetania mekutano yonse pia yakorire ki yakorirwe and what does that one tell you asemio ya bantu matenge ndukirega saga watebia Ruto samatanga gari na ndenga gianja nabo gonse gasigia aige street no bate chinguru cyo gonse gasigia lakini to gonse gasigia kuru asemio ya bantu emio ya bantu ba Kisumu nao mbaro getie bigicha igoro kapisa inga mbata getie gento kigekuru kunga tutam egente ko buru baganda to kuburugera na Ruto mbakordiki mbagetageti igo bari entirely and totally ase aiga bono no abantu Raila batigete aiga no Raila batigete and that's why symbolically oriagenda to kuburi Raila a message eri wanta thing who told you nero nkwirira abantu ba Kisumu na ande na bekorore kanange message eri nero bade korte ki last standing instruction inga neringa who told you and tayo Raila tebetenga 2027 plus gochimotwe ngobwate zibare umuntu okorokunga William Ruto agenda ko president na kandi tagateba who told you that is as much as I'm concerned bono Gladys Wanga Junet Mohamed Oburu mbari guchikogenda konyora chibe Sakuru State House chiokogenda gukora ibintu biria
because bono egento William mwara bega koria igara bega koria chinjira raisi egoikera babo lakini bachakire koria nchera because na bara mbarairi wise kurigereria lieta lia Joho ikoro wanga na alikuwa ne open linga bono go front tulese bintu brito chikoigwana ni lieta lia Joho lino linko bali robo deputy but look abari n'abantu bano bari desperate omate karore desperate aye igoko batwitted ne master njira chinde chonsi ekiombeke kialinda tumbo kiribono iga nkebuati linda ground nge bakuru bono tikatoka de slogan ya do you know ngambale nge Kilifi of course yeah but is there anybody who's talking about them ngo bakwana tole bale naona rusi actually naona yo tete kwanda go struggle ko bali yo bakwane nobody is talking about them Bogo atikana tiga Hassan yomete oro nabagocha agende bagote bagago so apaka imemilime tigatora kwa na bono iga kero kurigereria finance ya tokire tagete turategere clip kegocha bagote tebie finance inga kiegendete kwa antagonize serikali tigatora igwa enkwana ya umheshimiwa Aaron Cheriot ekera kwa netichinsemo chia viga na barumbare ngoro ekera bachite gotare sensemeyo ngoja tu na hiyo kelele yako mingi. Mwananchi anajua kutenganisha kati ya broker na viongozi, kati ya watu wanapanga maendeleo na watu ya matusi ambaye hakuna kitu yoyote. Na unajua musichanganikiwe, hii kikundi ilikuwa Vihiga na wale wengine wa kabila walikuwa Mombasa. Sponsor wao ni mmoja. Msifikiri ati ni vikundi mbili tofauti. Sponsor wao ni ule ambaye hajawahi kukubali ati William Ruto alimshinda kwa uchaguzi. Ndiye anaambia hawa wengine enda Vihiga, wale wengine enda Mombasa. Nyinyi tutapatana na nyinyi wakati mpira itatangazwa. Na ukipima, waja niwaambie wananchi wa Vihiga, unaona kwa ile kikundi iko Mombasa na hawa kora walikuwa hapa Vihiga, hakuna hata size yangu, wachana na Weta na William Ruto. Wale ni watu wadogo sana. Tukisema tupelekane nao kwa siasa, wataenda kujificha chini ya vitanda ya bibi zao. Hakuna watu ya kufanya siasa na sisi hapo. Ile ni watu jua kali. Watu wamekuja bunge jana hata wajatofautisha maneno. Wanaongea maneno mingi hapa. Mimi ningependa kuhimiza twirene nande nwigwete ine ngwana ya Aaron Cheriot asaga tebe financial yabo naye manyete tana wanchira nango murai wense William Ruto na ile Toborai. Gaiga Geoffrey Mose agateba na Ruto akienda huko watu wakue wengi hivyo, pia mtasema Kisumu ni tutam au vipi? Niliboli ya chire gocho lira netiga turagenda asengwana ya Aaron Cheriot. Igonda getugo goteba iga onyore ekero twakore tobochori wechukura cha 2022 omwaka Raila nakorete gasi na former president ekero bakore gasi nere egaikira ikanyarikana Raila taire tichukura does it mean Uhuru na sponsor Raila lakini tabu achukura so abantu egento nkire batwarira obwa na kerokyo Uhuru atararubo president chinkwana nchira kwanete ninge na noborai lakini oborai obongo jakwana na aso muntu yo tokwana nere ndokorete ntumwa mineti they still fianga former president taranchira na oborai bwaruto ase bintu biria gokora ase bintu biria are gokora ekero barengenera ase serikali so they thinking asengencho Sifuna bagokora ebintu ebi byabo mbago tumeka chibesi cyabo kuru aseme uko asengencho United Opposition terigo tumeka chibesi cyabo kuru asomo uko. The reason as to why number one origereri chinkwana chigendrete bono iga as a United Opposition former CS o interior ito Dr. Fred Matiang'i normal deputy party leader we party ya Jubilee. So they feeling ahasengenjo Matiang'i maybe abogoirie a party ya Jubilee alenge associated na former president igobana very finance party a party no bwato ogotumeka kwambuka guchiroje ngumbu unabona ndaje ngende party gete bange ntumeke kugenda ase bukichora ekarona ewe party eri teramini ngaigobana babere finance yani
ebango bwato ngotumeka kwambuka kuchirochimo ino so tikabatike kutwara feelings nga maybe omuntu naro gufund aba Kenya boka abanyene bagwe fund because mukutano toyo Linda Mwananchi bakogenda barete abantu ose United Oppositions bakogenda bagatebanga mambi no tokare Nairobi bagenda barete abantu gose nkuru muranga moinari bacha kuchichara Nairobi gae so gento kamine kinkeyo patrende nelinga abantu batwalira ogwanchani kuchia sabantu abasengencho yemerobeli babegete nengencho bakurwanira Mwananchi mugano yugolese gazeti ya The Standard Mr. San finance ya tokire you know it's story ya kawaida. By the way ninda de kwanjira no muskoyo unatebire inga bananchi ba develop y'ubwanchani asegera kiombe kya Linda Mwananchi inere financing yana ntangani the first resource ose the first financing na obwanchani bwa bananchi gochia se ekiombe kelia. Number 2, how much do they need by the way for those rallies to happen? I tend to believe collectively, or think about individual expenditures. Collectively, those guys cannot spend more than $1 million because they only need a sound system. Na mafuta yechigurori chebiongozi bikayo, which cannot be much. So wano inkieke bago fandiwa because they don't ferry people, they don't do merchandise. Even bintu bikoroteki very expensive. Kwana kora bakorota branding. Otherwise you got no yonde sifuno ko bigeta ka t-shirt gete ka koria ka babigete bigichaga iga agote ba told you engo konero yaga na ya print bi t-shirt gete mata ka kere week ngamenda kufuliza da rabigeta ari kwirende na ndo jobe ke yenda bigete batengoko you know a t-shirt is not even 500 shillings. So how much financing do they need? Echinechi nkwana chikuru asabantu bona ba very desperate nabona kwa weken nkwana ya moga abiyo muziko kuruku ngaro ncheru yote nga gukwana you know that is the level of desperation nga ki cheru yote ara chake gukwana nkwana ko bilitri orengo na Sifuna nga bari nabantu batanyara none who is Aaron cheru yote na ndeka na cheru yote gukwana gachurigererie chimbe basa gukwanira agukwana kurujikoni ya mamumu abo agrima gochagote ba ati figa rege figa no manyete ngazirare figa alidai constituency kanyegete ya Kaitani uzete te figa katikati so mondo ta ko ande constituency abazigizi bamwe abo achake gukwanira kuruorora abantu bari ngano nje mbali size yane okay surely oy muntu okurukungaro ni choriyoti no mugusubono asibona gese ase yakorete ya ikeire Sifuna bono igana orengo igo bagodiri ne size ya tato mwabo oyore William Ruto era in fact tigare sa aripi azegente namba yende asobo tutukanu obwe siasa emna bakona kwagenderera iga abantu abakuru kuba Kenya Kwanza they are blaming Uhuru Kenyatta ngana ere finance ya Gachagua ngana ere finance ya Linda Mwananchi ngana ero babuturanire ebibande tianko reko tebanga Chibono is the last kicks of a dying horse. Okay. Whatever the last kicks of a dying horse. Chabiri sato neteke mu mwancho muligere. Mambia bono kwegule kurwa iga nimbwa tasan mwina nimbwa teriki. Magana na yabo bago kwane birengere bya bakurwa asenkwane ya siasa tugwatese mambia bono. Kulinde tokwa ndo mutimoko nenkwana yo moske Fred Matiang'i asa arole kadetenere gukwanira kuro ya Linda Mwananchi ya letrigende kuro ku headline. Mwancho muligere ntogendete gukwana nane nimbolia barayibara uba United Opposition kiro muntu gakwamba karolekana kugusa engolie asensemo yae bale babire barolekane bagutara sobwamo yo monaru kurukwa alibweka rulio containment ya wananchi wa pande hiyo ya Kenya, lakini nilipima nikaona to embarrass to frustrate kuambia Peter Kimari kwamba siendi nianze kutafuta excuse. Nikaona sawa tu, tuko wengi, wale ndugu zangu watazungumza pale na mimi nizungumze hapa, tuko timu moja, we can cover the country even if we are in various parts of the country. Hata tuko na timu yetu ya vijana chipukizi wale wengine ambao wako Kisumu leo kwa mkutano wa Linda Mwananchi sorry. Najua mimi nazungumza Linda Mama kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kazi yetu ya Jubilee. Sasa imepotea. Lakini mzife moyo.
tarehe 11 August next year tukiingia tunaianza au tunaendelea mbele. Kwa hivyo sisi sote tunataka nchi yetu iendelee mbele ikiwa mzuri, sababu mambo mengine ambayo yanazungumzwa na yale ambayo yamefanyika hapa ni mambo ya aibu. Ligili twirene nani ino Mheshimiwa Matiang'i nere ni gwete budago kwa na goteba chitimu chia bekiro utatiga bode gethugira dabo uri mwambo uri orio Mheshimiwa Matiang'i akwamba kororekana gutara squeeze weka Kalonzo Rigathi Gachagua Linda Mwananchi yateba yachire nsemeliende nigere formidable na bokora orengo ndiana gutigana no sosi na boigo mo senator bwe county ya Nairobi no mubunge Babu Wino abande bagateba Mheshimiwa Matiang'i kwamba kororekana is running a different race. Commentators bagateba ayuna umaite kiro mundu na bwate okorora kwae na maoni aye lakini na siasa ni bwate chinchira chiaye egokorwa ngikegera na teba igo ekaruto go ikaransa nsebono tuligererie ngakitogo counter Kenya ye torosie Kenya beyemu igo minetinga ekero koligo bo president umaito bo president neta bauti na kwenda koligia obugabana wosobo president neta bauti na kwenda koligikero gokende gyonse nkikiagera na teba igo o president aiga notagete numbers notagete chikura ekero otagete chikura goika okunekerase ogokunekerase igo mineti ekero united opposition no Gachagua no Kalonzo no Fred Matiang'i no Martha Karua no Eugene abantu aba bonsi onde tayo tebire nganje tindi kwenda ko work na nyagete but agreement babwate ne mission yemo yo ko make sure nga bali paretri Kenya ngai Martha Karua beretere by the way Martha Karua no ale united opposition tana korrekana of late tanya korrekana of late lakini omanyete tera meaning karokera ritu kole irrelevant gose ole gali media konya kwana na lirio kole ole meremu bado na bokwira no kole siasa etabu atirioki siasa enyororo at the end of the day amatokeo gago chakoba ekarbono kwa aro kiri what you have been doing chinga keji maybe ogareteki okirete okay so okorengere likwane nkoringa asengencho etrack record yo moske Dr. Fred Matiang'i neta keire koba maintained koba smart ekerego cha goikera bono togatebanga tochore presidential candidate tunyore Matiang'i track record ya bado ne maintained tabwati embweli yo korutamangana tabwati embweli yo korutera namangana nabantu gete he still maintains koba smart asengenjo nere okagera koba presidential candidate magana smartness ya kwani rwaiga Hassan lakini uise koligerelia Fred nero chitego kwana Mheshimiwa nga bono tuli systematic kiro monto gagotebu nga tarera abu oyo utarera batia bande batebiro of late gakwamba kororekana kwae gente ko skip chi meeting uise koligerelia taro ya ringe gusi for the 4 days mwaringe gusi use 3 no gusi no arenge Friday liri united opposition that was 3 days 3 days yes. bonsi pino baringe but yuse koligerelia kerabono Kalonzo abange ya sobo a pieteli tukilimo ayanda akabura and it seems korekana koda kogenda chinsemo chia yerbi moraria siasa na ba monta ko boka go chaka gukiritie bintu na ndotaka gukirite perception kiro monta njanga na bere goyo bono ama tukarenga Gachagua chire Kiambu maiga obeka bantamo obatebia dewo tufagirie kawanjiko tufagirie kwa mashukuru abo Matiang'i no arenge eline yanga irindi utira kinga tabanga ki no you see kwana karona na bantu muno turasanywa maiga ngotara tori na bangi buna boniga turabo talibobe tiga turabolie bio lakini boli ko boli buna bona ise koligerelia baringe joint bonsi pi Mombasa abandi yes
they have been there paka bagakore pressure joint tu abarochi libono kera United yako gende particular region tutigiye taro yanka ugocha ko mopo apwa bantu ba okubanga okonyora bako ndese libo elimu Matiang is missing in these key rallies. Tindaro rase anything gego point into owatana neka osomondo kwegenda buyeka lakini naende naro nebugenta ko bamona yenga osino no morigererio mugima nga muntu tai ase siasa ya Kenya ya bono oragenda buyeka aete naende nje in fact abarengereria na inche na monyegenete inga egenteke umna Raila agatebire ini nyoka na sisi ni kama siafu kero muntu akurumeza moyaye you know tintanga ni rase mote makoko ni views ya enemy yao actually ekaro tu arenga riyo nsu na egento ngero nyonga atebe you know nyonga has been around onyonga atebe William Ruto is a giant political animal tari muntu muguchira igam no korteki orengeretie iga abantu abana bawe skata na bawe ekore bisamye abantu abana bagotema go create feeling nga batenanikire erinde babeke ose barore go sembabeke SMA ya Kenya Kwanza comfortable nga abantu abango kororeki ngwatananeka bari such that you see one of the audio yangoborie monene innocent inki matianya go chokoleta semesa onye ta gotema go consolidate arore nere chinguru chia nga ichi koroteki nga ichi kirete afi matianya tana go face ya Kenya rebuyeka lazima Matiang'i achake go face ya Kenya kuruturukana face ya Kenya kurua Kilifi face ya Kenya kuru Lodwar face ya Kenya kuru Mount Kenya chinza chinde elinde no matenga kinera kwani about scientific what okoriye a candidate scientifically nga yara nyorere formula ya science onye takora face ya Kenya a consolidate chinguru chia alafu era kwa mwa Q-siri nga tarara kana sumo kutana yo mozere abunda bago mu accuse na na ruru jigoje blast movie because the ball check it's okay my brother is on a light note bono omosiko kukunga Kalonzo Musyoka era murigere yango onye gashagwa tayo in the country gashagwa is not doing any meeting Kalonzo mbua yaraire the moment yo korodi Kalonzo na karago cha na Eugene aigasera na Muinonsa bakore press conference atabenje ne senior council lakini mekutano teyo Kalonzo anakogendera buweka getenenerete nerate mekomobilize ya Kenya yani Kalonzo nabwatanga comfort gete ngana bwate genta akogosereria abantu ngana bwate milioni 3 na chiduguta isano bona igora simungu anere yani kine kiyo kare comfortable na kwana korra Kalonzo kwa no mukutano onde era buweka onye gashaguta kortiki igomule United. Yes, we are still united, but then as a unity ndubu atinguru chikorataki chirangaine lietambat mwachumuliko igule semambia bono togenda tukwa nabageni baitoga igano ninche chinga kichinde na bonta ete kwa gusumbe ke flow na ndigereti Geoffrey Omose agoteba kama kweli vyama ni kama daraja basi kwa nini kiongozi fulani hata awe na bora hata awe bora anaweza kosa kufaulu kupata uongozi sababu ya chama ambacho ametumia na igule gaiga ebi amagukwanera baraibande agateba bande bali batali gochoro na babe byama biri favorite at that time tagetenda arabwata chisimi cha baligereri na arare mona gwaka gaige namba itegere 0788666663 enere namba mugwaka sobwango iga na ndekero gwako ke yili ogirie TV egere tukwana sobwango ndindo chega igo yo maoteba ngoroku kwa majina naitwa Nyono Junior Ken Palmer William oyon tutam agateba bale nindo chega iga oyonde naro kubolinga kigusiali kakere ine kero abantu bagochye gutwara nigo bakobera ase am okay nararira atabanga karwa gutwara nararira kubuli ine kera abantu bagochye gutwara ego bako basamu igotebira abantu kiro muntago sebereka nogende semo ya tigandara bwatandara iguyo nkiago tebese mambia bone soko bwakire bwakire ningo togwanere okwana na Justus Nyakundi barume ya Ruiru mbiyere Ruiru vya Ruiru hado okwana ngwanda okay na ndego koligererie umurai wense omayete bono obere buneze seli ibire lige naligo safari konye tambumo
Mateno murai wense to be respectful kana to kubeka chingwana. Ni manyete. Lakini wana sasa ikiro jagira kutaba kuna yani ako kuna saulia hapo atana ni uko jinsi jinsi wana nyora atene katika tuweka. Okay. Sawa kwa hiyo rule birengera biyaye na harali chi slogan chia chakire ko chagaiga bachumuligerie namba itegere 07 88666663 enere namba ito otwakira go chagaiga gwake iliogia liago lie simie kara tugukwana naye na lia koba rais nindo chegaiga chigendete gocha soko bwakire bwakire bya ningo to kwanera oyo ko na Benjamin Atembo soro temba ga yokwana guru basi ya taje igongo teba na kusio mu bina tare gwanda igare gwanda tukwana kinkwana kirengire nande kipimire akenya jumuno kwana mangana ngano ni byo ndali ikore ngo abantu kwanda abantu baguri yubura ibago bakora mu kinyingire abantu baguri yubura akora manaiga munabona jalo tu atebe tu mugabano ito simbara tinga kora tulia ro muna bagera bagendera ko sakore bintu ya kogera raira ero bwada magana ya sikiro oriere iro batabiria abo no ndo ko tebera magana yo kinza ni jutora abera ya tora akora magandro sia sabono yara erire to kamana goira raira ubenga ya nga raira ngaje ko kora kinya abagara baro bagapiki bwangu amagendera ko ru bagara ta na ko rindi na bagara mbana ko ba serikali mbana goira bora ibwenze tuwa tigara ba kusito ko na kupinga to ko na ukana ngo into mutagiti ndo amagere Ketu sapoti mugaba no simbara tu na kona kana to no kumsemi ndukurua pete tio kona kotola drama otola de jiro otola de ringo ole de kusiti bari ya rosi una wone para algo tumbe kuti motonto bintu kwate birale tere mbere biye bichichiro ole dire oge na motonto jiro na bokoro oge ndege tuki jiro na bokoro oge ndege diki ndege na bokoro oge ndege tala de biria anta de moda na abunda bokoro oge stadu mu yata wile Okay, asante. Okay, asante. Igoro yo mubarako igure bunateba abateba ikirenga abantu bane baricha bakimanya kera kiretiga bwatenere yo mwelingo bwata ndoche utukire soko bwakire. Hello. Innocent Nyango lero kwa nigure. Mr. Miguna. Yes, yo mumuro yoruro kwa temba tokurwe wode amoya pastate. Okay. Wani kibawanya mahu abu nande bateringa chikura bara lino morembe mba kushemperia. Ntundu tabeti divirera liberike segu sise ita kaunti ya Kisii na Nyamira tele ko mpirako ni sera siayo ni buya. Nande abana ingi bako muitaba bamwajikura otatigege nto nare ko kwana ke mugyoka umukutano kole nare ko gusikari holisi. Totageti bantu we mukiwa kurikisa mu kinde bagenda kutubya atotagete ngonyo muri kisa mu cyamansai abamasai nabange sana bagwe ikorwa cyata bakayenda bagatanzania. Ahora kanebo abaro bonga so bonge ndonyora matwatonga abana baruya barege tu abana bagushi barege tu amangana aria ari koro kitikunda boronge eto tabanyene bo kabasangiria omuntu uriya ugire ko basabutikura ari bakora kalegiria Innocent kimba timagana mande amatanga mpatira ari goja ngiri kubali kanyara pole amaseso yawo. Asante sana tigambuga te yo mwelio soko bwakire. Hello. Ningo to kwa nere semambia bono. Bwana na omuraise muri umwana. Bigeze amacyaro yo. Kayeli yogirie TV murai. Bora hako batei. Bali umugabano ito simba rati. So bwana munya kukamale ngobindi serikali ngora. Bwana oje kuja kana magenderero. Lakini ingale madara kuteya atu support yo moago ito atu support yo. Okay. Bwana ndi anya kora ko abu.
Na babintu batebi kubara serikali banyakobe gobo kibo banyakobe gato nyakurage. Okay. Lakini kwa bamanya na bote ndole kyobote kuru. Okay. Arorire chiachire chinyinge maite nero ndabwate mweli urakire sana soko bwakire buya mentally yogi bwakire biye liogiri yagolirense sana mentally yogi tigambwa toyo liogiri yagolirense soko bwakire bwakire biya ambi yande amangana mubwate namaya mukwerera ni buya mono sana inje naftali kibagenda kurulioma na kisauliye kisanda kunege ntekemo matiangi uyoho tebanga ali bieka tamanye tinkikire injo linali kanga kera abantu muguchiko unyia karo mwanya oli asege tutukere emugutene naamo gote mugwesialira lakini no nejisisi jikobera jikando na endi bono matiangi bunali gatanya okora siasa ande igari ngo mukori emeremo ono gutara kwaje biekere buya mono eoni abantu bamanye bunabo kwana tachi kukwana buna balikonya bale siasa. Okay. Iko tigaba mutiba mweli baga tigeo nigo igo ingakinike babuja kuumira namo. Asante sana. Bia mono nkwali mu muruji mbama izina yubakuya bakwera igoro ya ODM. Asante sana. Okay, mwatebi gumbia mono. Kare tene chinyinge sana. Chisimi ga kitali nanga olina ari kwigweli yogiri yagolirense please tali na yanga senyencho ese Mike telikoigwe kanago yale nkense gona asabiro kwabira onya nakurusia mbeo senyencho yeliogi lyawo lyale nkense kero gokwana lyogiri abaiguru boro taete tobe asobwange gokora kwanya linda limu abwatire kwigura manga achire gaiga paka nonya nabarayi bande batebiri kurugusiba sikwe bali bale sense miliende bakoreta magendero chinka kichiche chike chindonge buna mwateba kero muntu ngo unyare nesesera kirasigite tigangende magega muntu narurika ringana lya Kisumu ngantu atebanga bono Kisumu ne one time ngarutara ira nororo ere abantu nande bache kerengo keria nande rento tebe two time musikoria mbuyare yani nare birangare bya mbuyabire agoro Geoffrey Mose na hindu tiganjira nanga mbuya turinga okorora gwitunga bantu baragenda mukutano ruturande buna yaroreka nda matukabo abwango iga bari kogenda esukari yotaraguru chinsobo abantu baganda tegaria one time oselinda mwananchi igo baiguete sobo bagesibine sabuni yabo bakajwe berongori yabo bagatara na magorabo mpaka so mukutano koroteki urangere tugu lakini Amos amini Hassan asomukutano William Ruto Hassan yasini wakwane esukari na bogenda te ko insist wana watande mukutano mo murai wese interact neje wese jiwata esukari ntina na gochimukutano lakini nimanyete tingote bagendo ndamanyete. How do you know? Nimanyete amo akomento ebintu bibya siasa aga muna toraiga no lakini no eta keiro yo isikane erto befea my brother muna toriga abantu muna tori Jubilee abari UDM na barororo we compare no disisiko gaiga igona ino seme ya mwina no asebono na gotabinga ki ngayawe kurusia sukari gute na ntuya ya no na masabo yo besintori kuru na bono na agenda lyo sune out of my own expenses. Okay, together was aya echa tu anywete we contribute as aspirants. Are you seeing now? Because in Toraika as a chamera nyore chibasa go support because one thing I think go support. A chamera support ya bantu beyond nominations. Bono ingana nataka ko tebanga ki area abantu bagenda mukutana we president bono yasi yekere ya wakana. But that is okay. Ingana inde ya ichire ya kabire nga ODM nga Simbarati you know nga wana eratiga nga oretira magendero you know mategente kya magendero mugambi ngochande giansinya sana Simbarati no muntu korani a budget ya 13 billion in the Kisii County where is Nyamira we are running a budget of almost 5 point something
ino naigwa ewikiria simbaratia kuburia emocheri ya 10 million 10 million when you run a budget of 13 billion. Seriously? But constituency kianda no bwagare na barona boko buri. Seriously? Lakini rende tare kuburia ndo kia man. Yani osogo kama kuri simbaratia ko kama eng'ombe ye ya kamiruba kaya irirwe ciororia agutiko kama. Okay. Tigande ateriki ese nkwane. No na nyamira niga sabete back street. Tigagira nase Eric. From my side linda tewega innocent. Number 1, abantu baitu tiga bamanyanga amagenderero no bwene bwabo na ende no busubule bwabo. Kikiagara na tewego. Mukenya tayo tali wakane bango. Ekaro wakane bango igono takeire evangelio wakanwa ogwakane serikali egokorera amagendero. Igo murayo nde wense takeire gutumeke nkwane ringa bono tikaturabera se president toleta amagendero. Minus kobera se president no takeire gokorera abantu baemero. Ekiagera county teye tali kwa we budget ngase ngenjo tera support a president. Bado ekara tutigale ekara mote baboigo. Budget yetu gukwanira nibwata magana recurrent nibwata development aga percentage usikurigera likoroberie se county labura nyori chibese chira butuchiro ni chinyinge una nyamira bona twatebire chigo cha around 5.5 billion kisi county chiacha 13 billion chibese chekero chago chibangero origererie pa facilities tiroro abantu bakorega sina bakonyora chiabere sekerenge geke that said nona bago support umuske Fred Matiang'i begenete mambie iganga bakonyora libaga abande baba bawaziri abandi bakonyora libaga babe so close to power bakora amagendero ngitugo blame ya baro bali boniga so close to power. We are not blaming anyone. Otatiga narrative bago tumekeye rembe na endo muntu muya ekorora se president oligere lyo mwaka Raila gose bona for example una kiradi swanga ekarabate ebete baro basoira se Ruto ebintu mbere bachete bagaika koewa but boni ige narrative ya magendera roteyo it will be promises no kogenda baronche nyene para batebe paleye twayebekere 10 million lakini ase ngencho financial iye yugo chwa somu mambiende bagenda bayebekere chibese pale libre kitabiche bi akege kamago bijetige bache gochere campaign yogo tatengo ma etu achake pale korua segete gochi asegete bono tochore toche tokore pale but boni kama gendero tai egento kero rongelinga eba kulienchera yogo chago gokoria bana inche campaign. Okay. At the same time innocent boni ge president egente kolia nkiara tumeke gochiko convince mokenya because magenderalia promised taraikira machumuliri chabere chitaika 25 na mo maiga yechinsa isatondoche asan chiaelire ntu atagete kurigireria enjire mwateba kiro muntu akagenda guchia ntu atagete turigireria mubaro kiro muntu ngiachikoreta what makes a president tiga ngancingani yuebeli tuke liike gocha ekera muchikoreta kiro muntu chinamba chia turigireria torore ntagete urwe nkwana yawe yo mweli kuwatra ne kwana yana yo mweli ando totelinganelirio gukama elinganelirio gukama nelingana liko tubekera mugusi amasikani yaito abanse matentu nabantu toradi working buno mugusi etauni gaiga no manyete ngafta abaikoyo naba Somalia se biashara omuntu gatatu no mugusi igari in every sector ya economy ya Nairobi ga and that is why na got biga gondo muntu oyo mo believe thing agusine wente ko ba accredited na city status because amatuka ya Nairobi ye tebu atio bogima beyond 10 in the evening economy ya Nairobi ye amatuka ya selected matuko na Nairobi ya bwata economy yo butuko bogima lakini genda Kisii town igebwata 24 hour economy. That is why a regional central bank ebegire Kisii ya genda raire actually it's an app yes ya South Nyanza wetani no Kisumu so abarai baito tobekira masikani itabwe nere
Okay. Takororekana abarai baitu tagotorekana kugenda kusaba ebintu of course yes ngwate bangana nyamire backstreet yasabwa abarai baitu bagusaba ibintu byo busuku no umwana w'isukuru atasabe bono igodi nganiririo gukama na inde koire budget rende onya muko kwa kin collaboration mugo sabe ibintu binana. Okay. Ebintu buna nkwaroje simba bako iranirania no mwa MCA aria bonchari ase egento kerigie gia strip. Ya strip iri bono yabere egento gia ping pong y'umupira. Nga ebira gitambiara tatwe ngabikairwa simboka na ngayaya takomisiritia abantu nga nobire ngabya chitekora bikwa mabuta. Bono rinde tiankore gotabaiga. Mbiyamona se abarigereria na inde umusikino santie karona arenge gwetari konge. Ritukuria chuma mambia. Nkanyoranga ikonge abange nabari bechiro go batabanga soke kora umurubirio yuko batarira tuche togenda nkanyora umungino kuruko Veronica ogontebi na kagete nga kuruma gwago ogontebi ngera no mungina wechiro garia na nde garo momenyo ikonge so nkanyoranga abantu baikonge nkobwati bari Ensoko TV bakaburinga muri gyo murubirio monene okogenda utarira abange nabari bechiro baikonge biamono umungina Veronica asokubwati Ensoko TV. Okay. Ona ninche ndorerende na ndemo murao obongori gyaro bobungo koruke bati magana intoje to yamanya no mo director ito igure no mo producer ito babwatia bagara ino mo editor ito teto kole Innocent ditangani kabisa tete wakiro muri gere ngambe mono asenge ncho otubwati kurumuro biri wachagite gento gya kabere ntaye tugotebya abantu baitonga tigatutwara gosemeri naende tukwana sumu no yamonga na intubuno mogusi ntutakire kogenda SMS iria elinde tobori ngenki turakorere abakenya baito wetera ase mugati uri gocha kubekwa mesa. On top of that abantu baito be county ya Nyamira constituency ya West Mugirange ward ya na Bugichwa bado no turama ase sabari naende tusabira nama ya kerenga kiyo wika elinde tumanyanga inki turakorera abantu biya mono mwancho murigiriri che Trista Kemeronge 3 maega ichinsa 3 aigana Ensoko TV umurubiri w'Ensoko bwa kiro ikiro mwelio kwa niaba ikoskilingo bwaterana Diana Taiya iga boigo nindoje director Zack mungwano gurunga John Kebati Monyonge nero bwaterango gete ntaitecha kumanya litu kelimo murete sekiro geke na boigo Uncle J uyo gurunga Joshua Nyauma biya mono asoko bana intukuru twachagete 12 bono twikiro mwelio tumirane mambi nchekuru ku Innocent Onyango kolende tetengo tigene clip ky'umuheshimiwa gurunga murefu kwatare byara abana siasa semo kuragera mu gutara ubeka maisoboronge bano monyora chindagere chino cyaburukani wegure uri ndasi mu kuragera nakiagera abantu betori bwa tuba magwa tugatiga abantu bagia batwanje ti ondebwenzi ochubiri renda sokoli ndagira nabora bekirwe sumu oetera into 12 speed bako state excellence morende sana osera ina nakwa inungu mutare ndibibiti ike kobateria renda simugutara ene town to